Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ, ekpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹ nẹ, avbe mu uzọla ẹgbọn hẹn, ẹ na ẹdẹ Monday, Ẹdo hia fẹ, wa la rre o, ovbi Isọghe ban, ovbi Isọghe ma, emwa ne ọ ghi rre wa ru ẹse o, ọbokhian o, ọtẹn ima ẹre James Iyẹn, Iyẹn gu mwẹ na wẹ wa ka rre sin, ọbokhian ovbi erha mwẹ, ko yọ, ehọn, ye Austria, odọ ni hia, ẹvbo ebo ne gban, ẹvbo ebo ukpọn ne ọ mose, odọ ni wẹ wa ye, u yọ Osanobua o, u yọ Osanobua o, eo. Estella Guọbadia Santo, ọbokhian ovbi iye mwẹ, ọbokhian mose, mẹ ne egbe ọkhọe, u yọ Osanobua o, ko yọ ọbokhian, ọ vbe kpẹdẹ uwẹ rre sin. Erriọ vbe nọ na, te ima ghẹ, Patience Osaẹnkhọe, Osa gele rẹn khin ima hia, ọbokhian o, ko yọ. Ọ vbe rre evba ghe Tẹsi Made, ọbokhian o, ko yọ. Vanessa Manfẹlo ẹse, Ọbokhian o, kuyọ, kuyọ. Francis Nero David, ọbokhian o, iye, a miẹn ya mu, iye, a ma ne mu ye evba ru epu foto, ogun gha na khin, ẹmwata. Ọ ye vbe uwa eha, ọ ye vbe uwa enẹ. Ọbokhian o, ekẹn ni kẹ wa la rre o, uyẹn egbe na ghe na, a rhie ọre rre evba, wa bokhian o. Ẹhẹn. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo a ye na. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo, ibude ọghe Ogie Ọhọnza. Ibude ọghe Ogie Ọhọnza. Yes. This is the period for pastoral counseling. Pastoral counseling. The counseling of the bishop. Okay. We are going to be blessed today. Let's sit down together and join together. Wa wẹ emwa hia tota o. Wa wẹ baba tota, wa wẹ iye tota, wa wẹ etẹn hia tota, wa wẹ ọse hia tota, ima do guan o, ibude nọ o, a gba zẹ ẹhẹn, unu ọkpa zẹ owa, ọ khian ba koko zẹ o, ka ko yọ, ẹhẹn, ọ gia rhie erhunmwu gie Osa o, let us pray. Ine Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Osanobua ne ọ ghe odua, ma kpọnmwẹ ruẹn, ma vbe rhọ ruẹ o, uwu orhiọn mwa, uwu uyinmwẹ mwa, uwu ẹmwẹ ne unu. Ma kpọnmwẹ ruẹn ne a vbe rhie ima sẹ uzọla ọgbọn, uzọla ọgbọn ghi vbe la na. Rhie ima le ne ọ gberra fo, ma ma bun obọ, ma ma bun owẹ. Wẹ sẹ Osanobua mwa. Ẹdẹ ne wẹ vbe kie ẹre, ima si koko ne ima te ne egbe mwa. Ma emwi iran ne u zu mwẹ yọ, ne u zẹ orhu yọ. Ẹmwẹ ne ima ta yo, ne ima zẹ ne ọ gha ọghe ẹmwata. Ẹhẹn, ogie gha ne ima ya rhie iyobọ ne egbe mwa. Ibude ne a ru na, ẹ i ta ruẹ kua. Osanobua ne ọ ghe odua, lahọ rhan ehọ ọghe ivbi ẹvbo mwẹ, lahọ rhan ehọ ọghe ivbi Ẹdo, ne iran gha da ehọ, iran gha da ehọ ne iran ya gha ru emwi, uyinmwẹ ne ọ maa, uyinmwẹ ne ọ winhin, lahọ wo wo Osanobua mwa. Ẹ gie ima na do deghẹ udi kevbe agbọn, ẹ gie ima na do ghe udi kevbe agbọn, Osanobua mwa rhie iyobọ ma. Vbene a ya ru ẹre ne a na mu sẹ ugiodẹ ma mwa, lahọ ẹ gie ima khian vbe ibiebi, lahọ wo, rhukpa ne ima, ima ya dẹghe odẹ o, gie ẹwaẹn gba ne ima, die ne ọ ma gba ne ima. U yọ wo Osanobua, rhie egbe ma vbe ẹdagbọn mwa o, ọghe emwi esi, ọghe uyinmwẹ esi, ọghe agbọn esi, ọghe ne ọ rhiẹnrhiẹn. Avbe erha mwa kevbe avbe iye mwa ne ọ vbe da hẹ ẹmwẹ na, vbe fian fian gbe iran, lahọ ne u rhie ẹdẹ ne ọ tan ne iran, ne iran vbe tọ ne ima ya ga. Ne uwa ma ma ne odẹ gha ma ma, ma nẹ do, ima ne erhunmwu na. Ma rinmwian Osanobua vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ẹghẹ ibude, ọbokhian o. Ẹghẹ ibude, ọghe ima nẹ do a ye na o, ibude ọghe Ogie Ohọnsa. Ibude ọghe Ogie Ohọnsa, emwi ne a yọ ni khare wẹ, ibude ne a rhie ne ọmwa mwẹ na, ọghe Osa nọ. Ọghe ne egbe mwa, ọghe ẹvbo, ọghe arriọba, ọghe Osanobua. Osanobua ne u da zin, ne ọ ya agbọn, ne ọ ya ẹrinmwi. Ẹmwata ọghe, ẹhẹn, ibude ma ru na o, ẹ i te ima do wa esu, ẹ i te ima do wa esu, a vbe wa esu, ẹdẹ ọvbehe, Iyakhu a wa esu, ẹdẹ Wednesday. Ibude ne ibude ọghe emwa agbọn na, ẹ i ma rrie, ẹ i ma rre emwa ba. Let all people be seated and listen. This is pastoral counseling. We mean the counseling of the man of God, the counseling of the bishop, the man of God. He counsels us according to the word of God. He counsels us according to the directive of the Holy Spirit. Not just the way of the world, not just the way of government, not just the way of contemporary life, society. No! About the way of God, the way God wants things to be. If you listen to this counsel, you will listen to the counsel of God, and you will be blessed. Ọna da hẹ ibude na, afiangbe hia miẹn, rhunmwuda vbo, ibude ọghe uhunmwu Osa na khin. Taba ne ọ dia afiangbe ne ima dẹnẹ o, isẹ, ivbi Ẹdo hia wa vẹ rre o, wa vẹ rre o. Today we are discussing God's design for humankind. God's design for humankind. We started it last week. Today we are laying more emphasis on it and more explanation. The two endowments for good life, they are work and family. Work, meaning industry. Industry is an endowment from God upon humanity, upon humankind. Work. Work. There is a theology for work. It's an endowment on humankind to work. Out of our work shall come out so many things. Food, developments, inventions, travels, education, healthcare, technology upon technology upon technology. Unprecedented development of humankind, research work, research upon research. More inventions, more inventions, manufacturings, factories. These are all works. Hello? Work. It is the will of God that humankind work. Jesus came and he said, "I work and my Father works." Work is the design of God. We cannot and should not do without work. Whoever does not want to work is not a true person of God, to say the least. Whoever works obeys God. You cannot go wrong for working. If you don't work, you are going against the will of God for humankind. Work is a design, it's an endowment upon humankind. When we work, we will be blessed. Amen. Can you say amen to that? When we work, we will be blessed. Amen. Because God will bless the works of our hands. Okay? God will bless the works of our hands. The other day, I showed you many Bible passages that tell us about work in the Bible, from the book of Genesis. Look at it. Genesis 2:15. God put man and woman in the Garden of Eden to dress the garden and to keep it. To work. Simple. He put them in the garden to work, not to sleep, to work. To dress the garden and to keep it. Genesis 3:17 to 19. God told man to go out of the garden and work and till the ground. And out of the fruit of the ground you shall eat your food. Out of the sweat of your head you shall eat. Go and work, go and work, go and work. That is what God told the first man on earth, Adam, and the woman Eve. Since that time, there have been work. And God said, as long as the earth remaineth, seed time and harvest, cultivation time and harvest, day and night, summer and winter, shall not cease. According to the word of God, that is how it is, that is how it shall be. When day breaks, you go out and work. When night comes, you come home and sleep. And day break, you go out and work. When night comes, you come home and rest. And day breaks again, go out again and work until the day of rest. There's one day in a week in which you rest. Work. All over the Bible, Mark 6:3, Luke 2, verse 51 and 52 tells us that Jesus worked. Jesus learned how to work. His father, Joseph, was a carpenter. Jesus helped him to work. Carpentry work. You hear me? Those of us who go to church, we think that some of us think that we don't to work. We just pray for a blessing. You better stop it. You need to stop that. Wrong theology. God said we should work, and Jesus worked. He helped his father Joseph in carpentry. He said, "My father work and I work." You don't just pray and pray and pray. I'm coming to that. Ephesians 4:1, Ephesians 4:28, Proverbs 3:4, Proverbs 11. No, no, Second Thessalonians 3:10. Every man ought to be able to work and provide for his family. Yes. Provide for man, for family, wife and children. Provide for them. And the Bible says, if any man will not work, he should not eat. Work takes precedence over anything else. In real life, in reality, you work before you eat. If you will not work, don't eat. Hello? Look here. Every man should work. It's dignifying. Work is dignifying. It's a virtue. And it's an endowment. The true theology for life. When you see somebody going to work in the morning or after, whatever time, that person dignifies himself. And he dignifies God's will for his life. It is God's will that we should work. And when you work, you cannot go wrong. You obey God. And because you obey God, you will be blessed. You go out in the field to work, God will bless you in the field. When you come home to rest, God will bless you at home. You don't just rest, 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 rest. You don't just sleep, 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 sleep. Hey! Don't make yourself an enemy of God. You have to obey God's command. Go and work. Emwi eva ne Osa ya wa agbọn. Ibude ọghe ẹdẹ nẹ, emwi eva ne Osa ya wa agbọn, emwi eva ọ ya wa agbọn, ọ ya wa agbọn, ne agbọn ya ma, ne agbọn ya ma, ne agbọn ya muan, ne agbọn ya fe, emwi eva. Ne okaro iwinna, iwobọ, ne ukpogieva ne ọ vbe rọnmwẹ kevbe ẹgbẹ. A winna, iwobọ ya winna. A rọnmwẹ ẹgbẹ, a khian ya la miẹn emọ kevbe amwẹ. Ne iran orhiọn Osanobua wẹ ne I wa guan kan emwi na rẹn na, a te ka suẹn ne ọ zẹ ne ọ gberra, ọ wẹ ne I wa kakabọ do ta ẹre na rẹn na. Rhunmwuda ma nẹ do, ma so ẹre egbegbe. U mu iye ẹre egbe, u mu fua o. Wa mu iye ẹre egbe fua. Wa ghẹ ye ẹre egbe, wa ghẹ ye ẹre egbe, wa ghẹ ye ẹre egbe. I ma so ẹre egbegbe. Osanobua rhie emwi afẹ ne ọ rre agbọn na, ọ mwẹ vbene ọ ye ẹre, emwi hia vbe ọ ba ẹre. Emwi eva Osanobua ya wa agbọn, ne kẹ ya ye hia do yọ. Iwinna, ọnii owo. Ukpogieva, orọnmwẹ. Iwinna, iyobọ, iwobọ a ya winna. Ẹgbẹ ẹre, orọnmwẹ a la miẹn ẹgbẹ, emwi eva nẹ, a ta khian. A ta khian, eke ne u rhirhi la, a ta khian. Ta vbe odẹ ẹki, ta vbe odẹ ugbo, ta vbe odẹ ẹzẹ. Emwi eva Osa ya wa agbọn. Iwobọ, ọnii iwinna. Orọnmwẹ, ọnii ẹgbẹ. Emwi eva nẹ nọ. Ne ka ya fẹ, a ye ya do yọ. Osanobua ya agbọn, okaro okaro. Okpia kevbe okhuo ne ọ yi iyọ na tie Adam kevbe Eve. Ọ na mu, ọ na gbe ogba, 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 gẹdẹgbẹ. Ugbo, ugbo nọ o, ọ na sẹ ebẹn yọ. Ọ na viọ iran ye uwu ogba ni, ugbo ni, ọ na wẹ ne iran gha gbẹ, ne iran gha gbọn, ne iran gha dọlọ yi. Ne iran gha gbẹ ugbo ni, ne iran gha dọlọ yi. Vbe ọ rre ebe Jẹnẹsis 2 uvie 6. Iran vbe vbe okhọ, ọ vbe khulo iran ladian uwu ogba ni. Ọ na vbe khama iran wẹ ne iran gha khian, ne iran ya gbe ugbo, ne iran ya ke emwiokọ. Jesu Osanobua tama iran wẹ ne iran ya ke emwiokọ. Ẹghẹ ne iran na ru orukhọ ne ọ na khulo iran ladian uwu ogba ni, ọ na wẹ, ọfọ ne egbe uwa, uwa na miẹn evbare. Ọfọ ne ọ rre aro ruẹ, wa na miẹn evbare. Ọ ya tọn otọ, wa ya gbe ugbo. Ọ ya ke emwi, wa ya rhọ. Ke ẹghẹ ni gha dee, Osa wẹ ne ẹdẹ a gbe ne ẹdẹ a mu, ẹdẹ a gbe ọre mu, a i do miẹn orhọ, a i do miẹn uyunmwu. Amẹ ghi rhọ, ọvẹn ghi yunmwu. Emwiokọ ne ọ wẹ ne a kọ ni, ọ wẹ a ya rri evbare gelegele, erriọ nọ kẹghẹ ne iran dee. Emwi ne ọ ghi kpa ẹmwẹ ọdiọn wẹ, emwa na gbọn eso rrọọ ne ẹho ne ọ winna. Ọmwa na gbọn eso rrọọ ne ẹho ne ọ winna. Ẹdo! I wẹ ne I nọ uwa, vbene orhiọn khama mwẹ ne I nọ uwa. Uwa vbe uwa winna? Uwa vbe uwa winna? Ọmwa ne ọ winna iwinna, oghian Osa nọ o. Oghian Osa nọ rhunmwuda iwinna ọre okaro ne Osanobua wẹ ne ọmwa na gbọn aro vbe agbọn na. Iwinna. Iwinna, eke iwinna. Emwi kemwi ne ọ i leke iwinna, egbe iwinna dee, umamwẹ ẹre nọ. Emwi kemwi ne a i miẹn vbe iwinna, umamwẹ agbọn ẹre nọ. Ọna evbare, ọna amẹ, ọna owa, ọna odẹ, ọna ugbo, ọna ogo, ọna erhu, ọna akọrọre. Ẹvbo ne a i ye na, imọto ne a ya khian, okẹ oro ne a ya khian, okọ ne a mu ye ẹzẹ, igho ne a lo, emwi kemwi, ukpọn ne a yọ, emwi kemwi ne ọ ghi rre agbọn na ne ima ghi lo, iwinna ọre ọ la rre. Iwinna a lele miẹn, ẹ i ghi wa toto rre, iwinna, emwa winna. Ebo ma khin o, ọmwa ne khui ma khin o, ebe ma gbẹnnẹ o, ebe ma tie o, evba khuẹ ma ya khuẹ o, amẹ ma sa o, amẹ ma wọn o, evba ya re o, ẹge ya ya le evbare o, erhan ya le evbare o, ẹki ma yo o, owẹ, ibata na viọ ye owẹ, ukpọn na yọ. Iwinna hia la ladian. Iwinna ọre ama Osanobua na ye ne agbọn. Ọmwa ne winna, ọ di ye Osa, ne ọ wẹ irẹn winna, ne ọ wẹ iwinna ẹre ma. Ẹ i winna ọ ya rri evbare, ọmwa ne ọ winna ẹre ọ rri evbare. A ma winna, a ma mu ugbo gha rri evbare ra? Ọmwa ne ọ winna, ẹ vbe rri evbare, ọ ma vbe khẹke ne ọ rri evbare. Eke ne agbọn hia yi vbe Bible ẹre na khin o. Ẹre na khin o. Ẹghẹ okaro okaro Osanobua na wẹ, emwa na gbọn ne irẹn yi, ne iran gha winna ugbo ni, ugbo na tie Eden, wẹ ne iran gha winna, ne iran gha gbọn, ne iran gha si ẹkoko, ne iran gha gbọn, ne iran gha winna, ne ọ ye wanna. Ne iran viọ abe ma, ne iran gbẹn iwun oria, ne iran gbẹn iwun ikpikpẹ, ne iran gha ni ikan, ne iran gha fi ubi, ne iran gha fi ema. Ẹẹn. Ne iran ke ogi, ne iran gha si ogi. Ẹẹn. Ne iran gha kpẹn ema, ne iran gha ha yan. Ẹẹn. Osanobua khama iran vberriọ, ọ dian gha wẹ, ọmwa ne ọ lẹ ne iwinna, ọnii ọmwa ne ọ ma họn ẹmwẹ ne Osanobua. Oko vbene ima họn, a wẹ emwa eso rrọọ, ivbi ẹvbo ima ne ẹho ne ọ winna, ẹmwata gele nọ. Ẹmwata gele nọ ra? Ghe emwi ne Bible khare. Ghe emwi ne Bible khare. Ọ wẹ ọfọ ne egbe ọmwa, ọ gha la miẹn evbare. Wẹ i te miẹn evbare, u ka lọ ọfọ ne emwi gbe ruẹ. Uwẹ ho ne uwẹ a rri evbare vbe u na winna ra? Ma họn ivbi ẹvbo ima wa lẹ ne ugbo, ehia wa lẹ kpa vbe iyeke orhiọnmwọ, eni bun wa lẹ kpa vbe iyeke ọvia, eni bun wa lẹ kpa vbe iyeke uselu, eni bun wa lẹ kpa vbe iyeke ọgba, eni bun wa lẹ kpa vbe otọ ẹsan, eni bun wa lẹ kpa vbe otọ ọwan, eni bun wa lẹ kpa vbe otọ afẹma. Iran ye, iran rrie Eko, iran rrie ẹvbo ebo. Iran mwẹ iwinna vbe odọ o. A ma rhie iwinna khẹ iran. Ẹvbo ebo na rrie, Eko na rrie, Ibadan na rrie, ẹvbo ẹrrẹ na rrie, South Africa na rrie, iwinna vbe rrọọ vbe rre odọ. Wa i sẹ odọ do ghe ivbi ẹvbo ni hia fẹ, ehia bẹẹ. O! Ehia bẹẹ. Ehia wu ghẹrre. Ẹdẹ te gbe iran da dọghe iran la ọdọ na, yi oko mwẹ. Erriọ wa nọ. Amẹ rhọ o, ovẹn yun o, Ẹdẹ te egbe hia ladian nẹ. Wẹ ke wẹ rẹre, wẹ i gualọ khian, iwinna gualọ khian, u vbe do winna. Ma ghi sẹ ẹvbo ebo, a na do miẹn wẹ iwinna ne ọ rre ẹvbo ima ọ ma sẹ ẹvbo ẹrrẹ. Eo, oko, gu mwẹ tae vbene ọ ye. Iwinna ne ọ rre Ẹdo, iwinna vbe Ẹdo ọ ma sẹ da iwinna vbe ẹvbo ẹrrẹ. Vbe a yọ ni kha, ẹhẹn, u rre Ẹdo, u rre owa erha, u rre owa iyuẹ. Deghẹ erha mwẹ wa yọ vbe owa, ọ tuẹn vbe mwẹ, ọ sẹ vbe mwẹ. Ma ni bun ne ọ rre owa ọhẹ, ọ bun sẹ ne ọ gha sẹ owa, oghe nọ ra. Ọnii ọvbokaro, wẹ wa rhunmwuda yi, wẹ ukpo rhunmwuda vbiẹ, u ma gha gban, I do ikẹ vbọ yi. Ọmwa ne ọ wa ni ẹdẹ a gbe ọ ya winna, a vbe kha usẹ siẹn, usẹ rre evba. Emwi ne ima na do tie usẹ, ẹdẹ usẹ yeye, u dan ẹhẹ vbe ne ta. Ne ima na do tie usẹ, ẹdẹ usẹ yeye. Emwi ne ima gu ima ru vbe owa, wa sẹ ẹvbo ebo yi nọ o, ẹvbo Igaba yi nọ o, ẹvbo South Africa yi nọ o, odọ ni a i bẹ, a ghi rinmwian na rhie egbe iwinna vberriọ nọ ọmwa. Ẹhẹn. Ẹmwata, erriọ wa nọ. Emwi ne a wa ru vbe owa vbe Ẹdo ne ọ ghe ọmwa, wa i sẹ ẹvbo ẹrrẹ, u do miẹn wẹ, wẹ ghi rinmwian. Iwobọ, ọ vbe oka mwa wọn, okọ mwẹ. Iwobọ, iwobọ, iwobọ iwinna, iwinna, ọ ka ru agbọn. Iwinna ka ru agbọn. Ebo a rrie iwinna ne ọ ma na winna, ọ ya wẹ fua. Ọ ya wẹ fua. Ebo hin la ọ. Rhunmwuda ọmwa ne winna, ọ ma kẹkẹ ne ọ vbe a rrie evbare, ọ ma kẹkẹ ne ọ rre agbọn na, agbọn na, agbọn na ye, agbọn iwinna na hin. Agbọn iwinna a rre. Ọmwa ne ọ ma wo obọ, ẹ i miẹn. A i gha kha ọmwa ne ọ ma wo obọ. Dekedo ni khin, uwẹ ya gbọgọdọ obọ lele ẹvbo khian. Ee? Uwẹ ya gbọgọdọ obọ lele ẹvbo khian. Ee? Uwẹ ya kie abọ rre agbọn khian. Ee? Uwẹ ya la orhiọn vbe owa otagbọn na nọ wegbe na. Ee? Vbọzẹ, ma họn rẹn wẹ Ẹdo ya lẹ kpa vbe owa, ba i gu lẹ kpa vbe owa. Ẹ i university rrie, ẹ i to rrie ẹvbo ebo a ya tie ebe, uwa lẹ kpa vbe owa. Vbọzẹ, ebe họn wa vbe baba kevbe avbe iye eso wa vbe nọ, wa vbe khule emwi iran wẹ ne iran vẹ ku agbọn, ne iran vẹ ku uwan agbọn, wa ghi fẹ ko, wa ghi fẹ ko, wa ghi fẹ ko. Vbene iran ya khu igho rre, iran ya khu igho rre, vbene iran na khu igho vbe Ẹdo. Iwinna na winna vbe Ẹdo, ọ ma sẹ na winna vbe ẹvbo ẹrrẹ. Wa gie ẹkun sẹ mu otọ, wa rhie iyobọ ne iran, wa gbe ne iran ya hin, wa gba ne iran ya hin, wa rhie iyobọ ne iran, wa kpolo ne iran, wa na erhunmwu ne iran, wa su iran vbe agbọn. Iya, ne obọ iran miẹn eke na sẹ ọe, ne obọ iran miẹn eke na gba ẹre, a wa khu ọmwa yo, khu ọmwa rre, khu ọmwa yo, khu ọmwa rre, eso wa vbe a tie irẹn ni ivbi iran, wa ghi da yi o, wa ghi da yi, wa ghi da yi. Ọtẹn ima ọkpa ka ta vbe video, Uzọla ne ọ gberra, ọ wẹ vbe sẹ wẹ a tie irẹn ni ivbi iran, ẹ wa tie irẹn ni ivbi iran, ẹ wa gie iran sẹ, iya vbọ zẹ yi, vbe iran rra ya, ọ yi iran hia. Ne u na wa tie irẹn ni, avbe mobọ khin, ovbi emwi kherha wa ye ihẹn wa yan ẹmọ, ovbi emwi kherha wa ye ihẹn wa yan ẹmọ, ọ tie ihẹn nian ghẹ ma vbe agbọn na, nian ghẹ ma vbe ẹrinmwi, iya. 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 Vbe iran ru sẹrriọ. Wẹ la uhunmwu otagbọn do ghe emọ ni sankan. Ẹ i vbiẹ do. Ẹ vbe ne ivbi Ẹdo ye. Do ghe emọ ni sankan, ne sa mẹ ye ọmwa to zẹ, ne sa mẹ ne iran wọn, ne sa mẹ ne iran wọn, ne kpọkpan ne iran, ne kpolo owa, vbe uhunmwu otagbọn. Osanobua rẹn uhunmwu otagbọn ni kha na, uhunmwu otagbọn. Ọ ghi zẹ, ne ọ da tie irẹn ni ivbuẹ, emọ ne irẹn gbe biẹ. Inu iyobọ wẹ i rhie ne ivbuẹ ne ọ ma na zẹ, ọ ma na gba ẹre. Wa rhie iyobọ ne emọ ru Ẹdo, wa rhie iyobọ ne emọ ru Ẹdo, wa rhie iyobọ ne emọ ru Ẹdo. Ẹre na gha ya iran yo ya iran rre, ẹre na gha zu iran wa yo zu iran rre, ẹre na gha tie ihẹn ne iran. Ẹre na khama iran ghe iran ma vbe agbọn, ẹo, iran gha ma vbe agbọn. Do tie ihẹn ni ruẹ, u ya sẹrriọ iran ẹgiẹgiẹ. Ya sẹrriọ ihẹn ni tama ruẹn. Vbe yin Jesu ne ovbi Osanobua, ya khama u ya sẹrriọ ihẹn, sẹrriọ ihẹn ne u tie ne uwẹ ni. Iwẹ ikpia ne uwẹ ikhuo nọ, ya sẹrriọ ihẹn o, ya sẹrriọ ihẹn o. Ya sẹrriọ ihẹn, wẹ ne ihẹn wẹ ghẹ gbe iran, wẹ ne ẹbọ wẹ ghẹ gbe iran. Eso wa vbe a tie ẹbọ ni, emwi bu ne ọ si oghian rre vbe odieke, eba ma miẹn otọ ẹre. Avbe ihẹn na, avbe ẹbọ ni ma tie, ehia rre hoho, do ma rẹn. Ihẹn ne ọ lu ọnii ladian, asẹ ne u gie ne wẹ ni nọ otọ ọmwa nọ, ehia rre hoho. Emwi ya fẹ nọ, ne ọ si ya rrọọ, ehia rre hoho. Ẹdẹ ọ vbe ya mwẹ tuorre. U kue rẹn ẹmwẹ ne I ta na. Asẹ ne u gie vbuẹ, ihẹn ne u tie, egbe ọ tie ẹre na. Wẹ i tie ihẹn ne emọ na, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, wa i tie ihẹn ne ivbi uwa. Wa gba ne ivbi uwa ya hin, wa rhie iyobọ ne ivbi uwa, wa zio, ke uwẹ ke ọvbokhan ruẹn, ke uwẹ ke ọdafẹn ruẹn, wa rhie iwẹ totọ, wa zẹ igue iran zio. A ghẹ ya ghi iran gho ya ghi iran rre, a ghẹ khulo iran yo khulo iran rre. Wa dobọ yo. Ma wa miẹn ivbi Ẹdo vbe ivbi ọvbehe vbe ẹvbo ebo, iran wa su sẹkẹn uwu agbọn. Uwu agbọn usẹ ye. Uwu agbọn usẹ ye, ẹre otọ ẹre ukhunmwu, uwu agbọn ẹre ọ ye. Eyoyo, uwu agbọn ẹre ọ ye. Ẹkẹkhẹrẹ, uwu agbọn ẹre ọ ye. Erọghọ, uwu agbọn ẹre ọ ye. Ehiyo, uwu agbọn ẹre ọ ye. Ẹre otọ ẹre ukhunmwu, uwu agbọn ẹre ọ ye. I tama ruẹn. Ẹfe rre ẹvbo ima, wẹ ne ivbi ima wo obọ, wẹ ne iran gha wo obọ, wẹ ne iran gha wo obọ. A miẹn emwi ne a ru na iran ma ra. Ivbi Ẹdo wa wa gualọ iwinna, gualọ iwinna, gualọ iwinna, gualọ iwinna, gualọ iwinna, vbe ọ de iwinna wẹ obọ gualọ na? Iwinna kpọe. Iwinna kpọe. Wẹ i sẹ ẹvbo ebo do miẹn wẹ, ebo tobọ iran mwamwa ẹvbo iran ne iwinna na rrọọ, ẹ te iwinna wa gheghe te so rre, gu mwẹ werriegbe ta do ma họn. Wẹ ghẹ i sẹ ẹvbo ebo wa do miẹn wẹ ebo tobọ iran mwamwa, iran tobọ iran mwamwa, ekhọe iran ya mwamwa, iran miẹn na miẹn ọẹn, iran do mwamwa. Ẹ i iwinna na do kpọ vbe ẹvbo iran. Ẹ i te iwinna tobọ iran wa deki so rre. Ohan, ghe emwi na na ne iran, emwi na ya zakọn, ẹ na khin. Emwi na ya zakọn. Emwa ọ vbe ru ẹe, emwi na ya zakọn na. Ebo vbe tobọ iran ru ẹe, vbene a ya ru emwi na ya zakọn na, ọ wa ru ẹe, ọ na do miẹn vbe machine ne iran ru, a wa ya za, na ya zakọn. Yi, ọ na, iwinna na vbe khin, ẹ na o. Ii. Ẹ i wa nọ. Ẹ i na kpakọn ikha. Ukpu na ya wan ma ikha, ne a ma na khin ukpu, a ma. Kẹ a ma obọ. Ke kpamaku ke ku ya, na ma na vbe khin. Obuẹ a si koko, a rhie amọ na, ghẹ, ne ebo wu, ne ebo wu. Obuẹ, a i sẹ koko, a na do ma na do tọẹn. Ghẹ, ghẹ, ghẹ. Wa rhie egbe kuta banbanna, ọ guọghọ. Ghẹ. Ẹwaẹn ne iran mwẹ ọnrẹn, ma vbe mwẹ ọnrẹn. Ma mwẹ do. Ẹdo, wa ya tobọ mwa dọlọ ẹgbẹ ẹvbo mwa yo. Lẹghẹ vbe na tie Ghana, Ghana ne ọ dia ke Nigeria vba. Ugbo iran gbe, iran si ẹre ẹvbo ebo. Ọghẹdẹ, iran si ẹre ẹvbo ebo. Iyan, iran si ẹre ẹvbo ebo. Ha, I ma ya mu iyan, I mu iyan, iyan mudia vbe na ban, I ke suẹn, kevbe ọghẹdẹ. Iyan vbe ọghẹdẹ rre evba, avbe na viọ ẹgun vbe iyan ọghẹdẹ. Ghẹ rre ne u rhie edian, rhie edian ne iran ghe. Iyan ọkpa kevbe ọghẹdẹ ọkpa ne uwa dẹghe re. Ma dẹ ẹvbo ebo ne ma ya ye uviẹn, a ya gualọ, de ọ sobọ. E Ghana iran na gbe, e Ghana wa daki Nigeria vbọ. A na gbogbo ni. Vbọzẹ ne na gie ima gbe vbe Nigeria? Vbọzẹ ne na gie ima gbe vbe uwu ẹvbo iyeke orhiọnmwọ? Vbọzẹ ne na gie ima gbe vbe iyeke ọvia? Mẹ vbe sẹ do, I vbe miẹn iyan ne ọ rre ẹki eni Benin, ẹki ne ọ wa rre Ẹdo, iran rre, I miẹn iyan ne ọ rrọọ, iyan ne ọ fua, iyan ne ọ fua, iyan ne ọ fua, iyan ne ọ fua. I ghẹ iran wẹ otọ Hausa vbe Nigeria vbe a ke si ẹre. Iran wẹ ọ na zẹ ohanmwẹ ma gbe Ẹdo a, ẹ i re ohanmwẹ a gbele ẹvbo a nẹ. Thank you very much. Ghẹ, ọna iyan na ọghẹdẹ. Di wa dẹghẹ. A i rriọ, ọna iyan ọghẹdẹ, a i rriọ, ọna iyan. Ọna iyan, ẹ na ọghẹdẹ. Ọna iyan, Nigeria ke mu ẹre, Ghana, ẹvbo na tie Ghana, a ke mu iyan na rrie ẹvbo. Na do a khian igho rẹnrẹn nọ. Ghẹ, e dollar ke su gie ẹre na hin, 15 dollars. Eva dọ, a i si eva kugbe na 24 dollars. Wa họn. Ghẹ ọghẹdẹ. Ghẹ, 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 ghẹ. Ma vbe gbe ẹre, ma vbe miẹn igho vbọ, ma vbe ya fe, ma vbe ya ma. Ọmwa ke ọmwa nọ vbe gbugbo na, egbọ na vbe yan kevbe ọghẹdẹ na, ọ vbe ya ma. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ghẹ ighẹ ẹdun na, ẹdun, ẹdun. Ima fuẹ vbe ẹvbo ebo na. A ya mudia a fuẹ ẹre, a gualọ ekia na miẹn ọmọ khian na na dẹ. Ọghẹdẹ ebo, ọ vbe rrọọ. Ọghẹdẹ ebo, itokan ni ma wa. Ghẹ ebe na da sẹ ẹvbo ebo na. Ma miẹn ọghẹdẹ dẹ, nana, ẹvbo na na da miẹn ẹdẹ na, ẹghẹ ni a miẹn ẹdẹ, ọghẹdẹ na re nọ. Ọghẹdẹ ebo vbe ọ ghi di ma nẹ, dọkpa ba nọ, ẹo, ẹhẹn. Ọ i sẹ dọkpa na rrie ẹki ne a na de evbare. Ẹki ughu gha nọ. I sẹ ẹki ni kha na, iran do miẹn ọghẹdẹ ọ ghi ma, egbe ne rhie ma vbe aban. Ẹvbo ọghẹdẹ na ghi, ọ sẹ mẹ mwẹ. Ghe ọghẹdẹ o, ghe ọghẹdẹ o, ghe ọghẹdẹ o. Igho gua, igho gua. Ẹi na giẹgiẹ gha viọ ẹre nẹ, emwi. Ọ ka vbe ya dẹdia ẹtin dẹvbo. I na giẹgiẹ gha viọ ẹre, ẹ viọ eha ẹre nẹ, I vbe gbalọ, I vbe viọ eha ẹre nẹ, I vbe gbalọ. Na giẹgiẹ, imẹ gha fo ẹre, mẹ ọkpa vbe emwa rre evba. Iran ne ọ winna vba, okpia ọkpa ne ọ winna vba, ne ọ dọlọ emwi ne I ya yi, ne ọ viọ emwi ne I ya ye viẹ. Ọ na bu mwẹ gha dee. Ọ wẹ, "Excuse me." And I, "Yes, sir." Ebo nọ o. "I hope you know what you're doing." Ya wẹ de mẹ rẹn emwi mẹ ru na. "Oh, no, of course, yes." Ọ wẹ, "This is not banana." Ọ wẹ na e banana, ọ na ọghẹdẹ ebo. Eba ghi mẹ, ọghẹdẹ ebo, ọghẹdẹ do. "No, of course I know. Of course I know." Ọ na ọghẹdẹ ebo, yẹn wẹ ne tama wọn. Rhunmwuda yẹn ma miẹn ọdẹ, ọ ma rhie ọdẹ. Yẹn ma rẹn ighẹ ọna mẹ ya sẹ owo ye ọghẹdẹ, ye sẹ owo vbe ẹvbo owe ni si. A ya koko imẹ. I na khama na wẹ mẹ, I know. I know. Na gbalọ ọghẹdẹ ni a ẹtin da gbalọ mu rrie owa. Okiekie rre iran na gele do a mu ọghẹdẹ rrie ẹvbo ebo na, iran do gha mu iyan rre, iran do gha mu aka rre. Ke ukhuerre, a miẹn emwi ne a i miẹn ẹvbo ebo na nian. Ọ hẹ ogi, ogi, ogi ne ọ fua, ehia vbọ. Ehia ghi kpọ ẹvbo ebo na. Ẹ ta vbe kpọ gbe o. Iran rẹn ghi ma ne ọ vbe ke otọ Africa rre ighẹ ẹ i ma re. Iwu obọ ẹre nọ. Emwa ne ọ khian emwi na na ya fẹ ne ọ si ẹre ẹvbo ebo na, iran wu obọ. Ọnii iran ghi, iran ya do ẹki. Vbọzẹ ne ima nẹ do na ya do ẹki? Vbọzẹ? Ẹvbo owe na bu erha mwẹ, na bu iye mwẹ, wo gbo ma gbe vbọ. Ẹ ma do wan vba. Vbene I ta na nian, wẹ a lẹ ne ugbo, wa gha mu ugbo, wa gha mu ugbo, wa ya do ẹki, wa ya miẹn igho, wa ya miẹn evbare. I ma sua vbe a rrọọ na vbe a kha wẹ, ata unu a kha, iran ẹtin mu ugbo, wẹ ne irẹn do a muẹn. Eso a vbe a ta vberriọ, wẹ tama ruẹn, ugbo mẹ na wan. Wẹ tama ruẹn, obọ mwẹ na, obọ Osanobua rhie mẹ na, ugbo ya egbe ke wan. Ya lele erha mwẹ ye ugbo. Ẹdẹgbegbe nọ, a mẹ rhọ otọ vẹ yun. Rhunmwuda erha mwẹ, ọmwa ne ọ wegbe, ọmwa ne ọ wegbe, ne ọ wẹ ẹtin gbogbo ẹ i gha nọ. Erha mwẹ ne ọ bi mwẹ a gha ho owa. A le orhiọn aro eke ne ọ ye, a wẹ ọ ye ẹvbo eke ne ọ ye. Ẹdẹgbegbe nọ, obọ na ta ya fi, obọ na ta ya gbọ. Ẹghẹ na ya pia kevbe ughanmwa ne tẹn rhan. Ẹ ne uwa na ye mọtosọ tẹn rhan na, erha imẹ ma ye mọtosọ tẹn rhan vbe ugbo. Obọ na nọ, a ya fi, a ya gbọ, erha na do viọ ughanmwa mẹ, rẹn mwẹ ughanmwa ọghe nọ kọnkọn, ọ na dọkpa, ọ ye ovbi ughanmwa mẹ tie, mẹ vbe ya tẹn rhan, u yọ ghe Osanobua, ikpọnmwẹ erha mwẹ ne ọ biẹ mwẹ. Mẹ a vbe a mwẹ ughanmwa ni, ọ wẹ rhie lele erhan ne vbe ka ne ma digbagbe, oghe na, wẹ ye owẹ rre, ọ vbe dee. Rẹn mwẹ ughanmwa nọ kọnkọn. A sẹ avbe mẹ ni wan na te erhan ne ọ digba gbe otọ. A do gba ka ye erhan ne ọ digba. Erhan ne ọ mwẹ igodo, a i sẹtin, a vbe ke na mudia dan na na fian. Wa khian rẹn ẹmwẹ ne I ta na, emwa ne ọ gbogbo dẹdẹmwẹdẹ. Erhan ne ọ digba, ọ do viọ igodo. Vbe irẹn na viọ igodo ni, ọ do gha lọghọ dan dan fian. Rhunmwuda ọnii, rhunmwuda u ka gba ka yọ nẹ. Rhunmwuda u ka gba ka yọ nẹ, u do gha mudia yan. U vbe gba ẹse o, yẹghẹ, yẹghẹ, yẹghẹ. Ọnii wẹ gha mudia yan, ya tẹn rhan, ya ughanmwa tẹn rhan ni. Ọ vbe mwẹ na la hẹ, ọmwa obọ na la ẹre. Wa gba ka ni nẹ, eke ne uwa mudia ye vbe oka kakabọ ghe erhan ni, u ghe eke ne ọ han ghe. Eke ne ẹre wa muẹn la. Uko do gbe ẹre odaro, ẹdẹ ni u do gbe ẹre odaro vbe ẹghẹ ni, ne u miẹn eke na miẹn odọ ne ọ yan deghe. A miẹn erhan eso na ye ẹdẹ ho fian, a ye do tọn ke do dee. Gu ẹn tọkpa nọ kẹre. A miẹn esan erhan eso ne ye ẹdẹ eva ẹdẹ eha, itọn ọ ke dee, erhan kpọkpa. Kpẹdẹ eva, kpẹdẹ eha, vbene ọ digba sẹ, vbene ọ digba sẹ, vbene ọ dẹkpe sẹ. Rhunmwuda erhan ya vẹ ọkpa, wa rhie ughanmwa ye ọre na ru erhan nọ khin. Erhan eso rrọọ nọ na rhie ughanmwa yi, ọ mu osẹ, ọ mu osẹ nuẹn, u mu osẹ yọ, u mu osẹ yọ, ọ gha ladian, ọ gha ladian, wa rhie ẹre khin, wa dẹ gba vbọ re. Esan rrọọ, erhan eso rrọọ, wa rhie ọpia yọ, ọ sikan ọpia ni mu, ọ sikan mu. Erhan eso yọ, wa rhie ughanmwa yọ, ọ ya mu. Ẹ tobọ ẹre ladian. Sokun vbe ye ẹtin wegbe vbe si ladian. Wẹ gha tẹn egbe na vberriọ, ọ gha rẹn kene egbe na suẹ khua. Ọ gha rẹn vbene ẹghẹ khare. Wẹ irẹn wẹ ẹdẹrriọ, ẹdẹrriọ, ọ wa ya ẹtin mu erhan ni gbe otọ. A ya vbe na erhunmwu na dekun emwi ne ọ wegbe, erhan eso wegbe. Ẹghẹ tọn, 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 wa mu osẹ yọ, ẹ ladian. Wa mu osẹ yọ, ẹ ladian. Ii, erriọ nọ. Ima miẹn ọmwa vbe ugbo. Vbene a ya tẹn ọkhuẹn, erriọ ima ya tẹn akesi. Erriọ ima ya tẹn akesi. Erriọ ima ya tẹn ozi, agboziya. Iya. Vbene a tọn ọkhuẹn, erriọ a tọn agboziya. Wẹ ghi te na ni, te na ni, kpẹdẹ eva, kpẹdẹ eha. Erhan ni ghẹ ghi wie, u do gba aro nẹ, gba aro nẹ, ọsuan, ọsuan, ọsuan han uhunmwu nẹ, u do fian odieke. U do fian odieke, wẹ zẹ fian odieke, fian odieke, fian odieke, fian odieke, fian odieke. Ọ i kẹkẹrẹ ne ọ ya vba odaro ne uwẹ gbe ni, ọ i kpẹngiẹn, ọ ghi kpẹngiẹn. Ọ wẹ kọn, ekọn ni, ne uwẹ ya rẹn erhan na ọ dee na. U kakabọ gba ọghe odukhunmwu o. U kakabọ gba ọghe odukhunmwu, ne uwẹ ke ne mu ghe. Rhunmwuda erhan eso vbe ivbi emwi na te, ọ fi okilo. Ọ fi okilo. Rhunmwuda eke ne ọ ka bun ghe, ẹ dọdiọn ghi deghe, ọ dọgbe han obọ nọkpa. Wa ghẹ ho nọ, rhunmwuda ho vbe muẹn. U ka ba ghẹ re, wẹ ke sanfua. U na ghe obọ ne ọ deghe, wẹ ke sanfua. Deghẹ u ma vbe gbe ehan yọ, u ma gba ka yọ ke sọn, u ye vbe ghẹ vbene I kha na. Ne ọ ya te erhan gbegbe. Erhan ni ghẹ kpẹngian, ọ na kpẹngian, vbene ọ ya ke ori iso dee, ọ lu uwẹ ho dee, wẹ ọ ye vbe na do pie dee, ọ wẹ, "Uu." Ọ do dee, emwi kei ne ọ i de yan, ọ guọghọ ẹvba. Ọ guọghọ ẹvba. Ọ ra ba nọ, ọ ra koko nọ, ọ ra ọghẹdẹ nọ, ọ ra erhan kẹkan vbe nọ, ọ guọghọ ẹvba. Ọ ru kpikpi, otọ vbe ukhunmwu ghi mu eghe. Otọ vbe ukhunmwu ghi mu eghe. Wẹ tobọ uwẹ wa vbe rẹn wẹ emwi ọ sunu na. U na sẹ emwa ne ọ kọnkọn, ọ gha dee wẹ a vbe rẹn wẹ emwi ọ sunu. Gelegele, gelegele, otọ vbe ukhunmwu mu eghe. Ọ ne ọ re erhan ni dee, ọ na vbene ya de hẹ, vbene otọ vbe ukhunmwu ya mu eghe hẹ, ọmwa ni, ọ i kpe orhu ya tie ọmwa ne ọ tẹn erhan ni. Vberriọ, irẹn rre ugbo ni o, eke ne irẹn ye, ọ wa rre, wa ghe ugbo irẹn vbe ye, wa ghe ọba fi irẹn vbe ye, sokpan irẹn họn erhan ni dee, ọ i kpe orhu ya tie ọmwa ne ọ tẹn erhan ni. Vbe a ghi ye uwẹ ọnii, erha ima na de ru ẹre, a ru ẹre. Ọ kpe orhu ne ọ ya rẹn wẹ ọmwa ne ọ tẹn erhan ni ghe ọ ye rre agbọn. Ọ tẹn erhan ni, ọ na kpe orhu ni, ya kpe orhu ni. Ne ọ ya nọ ghe ọmwa ne ọ tẹn erhan ni, ne ọ ye rre agbọn, ne ọ ma tẹn erhan mu egbe. Ọ ghi kpe orhu ni, ọmwa ne ọ tẹn erhan ni, ọ vbe khuẹnniẹn, ọ vbe kpe orhu ya khuẹnniẹn. Ọ wẹ, ee, ne ọ ya khama ọmwa ni ne ọ kpe orhu ni wẹ, irẹn ye rre agbọn, irẹn ma tẹn erhan gbegbe. A ghẹ miẹn ọmwa ni ma khuẹnniẹn, ọmwa ne ọ kpe orhu ni, ọ dẹgbe vbe kpe orhu ni. Ne ọmwa ne ọ tẹn erhan ni miẹn eke na họn, irẹn tutu ẹre, irẹn gualọ ọmwa ni, ọ vbe khuẹnniẹn. Rhunmwuda o, igue ni ima na wan ni a tama ima, a mu mwẹ egbe ya rre, orhiọn ọkpa rrie agbọn. Orhiọn ọkpa rrie agbọn. Ọmwa ni a khuẹnniẹn vberriọ, ọmwa ne ọ kpe orhu ni, ọ ye rre agbọn, emwi rhọkpa ma sunu. Wa gu ta ẹmwẹ na. Emwi ne a ye obọ wa guan na, Osanobua khian fiangbe. Emwi ne a ye obọ wa guan na, Osanobua khian fiangbe. Ugbo ni a do khuọnmwi, ugbo ni a do guae, a do hu ghẹ vbe guae. Ẹhẹ, u guae, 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 u ya guọvbe, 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 u ya guọvbe. Ẹhẹ, iye isẹn wa gua vbe ẹdẹ a, ọgbọn wa gua vbe ẹdẹ a, iye eva wa gua vbe ẹdẹ a. U gua, wa do yo, uki ho ya guọ ni. Ke erha ke iye ke tangbe ya do a wu ema, a ya viọ igbin rre, a ya viọ asoko rre, a ya viọ ọzọkan rre, a do a wu ehia fẹfẹfẹ. Osanobua i do rha mẹ ke iso rre, ọ do rhọ yọ. Iran ni hia ẹko do, iran gbe ukhu, ukhu ni do a ladian, ọ do a ladian. A ke do ba ẹghẹ lele, a ke do fi ema ya ba ekpẹsi lele, a ke do rhie mu erhan ni, iran ni a do mu eke ne erhan ni, a ke do ni ikan yọ, na miẹn, na do mu eyan ni, na do mu lele ikan, ọ ke do rhu, ọ rhu ni, vbene ọ ya rhu ni, erriọ ọ ya biẹ vbe uwu otọ. A kia ha, a kia nẹ, a do ya kpẹn iyan ni, ọnii ọ gha kọrọ, a do la ẹre. A la ẹre na do gbe erhu yọ, vbene ọ na ye na ye vbe erhu, a gba ẹre kẹkẹkẹkẹkẹ. A do ha iyan ni hia yọ. Vbene a wẹ ne emọ wẹ, I da vbe ruẹ ni ikpẹn. Ugbo ni a vbe ye ima ke ọka yi, iran vbe ke ogi yi, iran do si ogi, iran do si ọka koko, a do die hia, a do rhie ẹre lẹ, a ya viọ ye osele, osele ọka vbe owa. Ne ọ mu gbizẹ, mu gbizẹ, a kọ nẹ chọchọchọchọ, izẹ ghẹ wa wanrre, ọ do mọ, ọ vbe mọ, ọ do vbo, ọ do fi ikọ ne uwa fi izẹ ni ẹdẹgbe, dẹgbe, dẹgbe. Erriọ emwa eso a vbe ya khu ifi ye oha, erriọ emwa eso a vbe ya fian ẹdin. Ẹdin, ohiẹn odin, a mu lẹga odin, a ya hiẹn odin, rhunmwuda vbo, ikpọ ẹre, ikpọ ẹdin, ọ khara ye otọ, ghẹ vbo, ẹhẹn, ẹdin na vbo nẹ. Mu ehin ya fian ẹdin ni. Ukpe emwi ne ọ khua ẹre ọnii khin, a vbe ru ẹre. Ọnii ọkpa mẹ ma ru, mẹ ne ovbi Edigue na, mẹ ru emwi irẹn kẹ ya fẹ, ẹdin ni ọkpa mẹ ma fan, ya te vbe ru ẹre o. Erha mwẹ ma kue, ọ ma kue ne I hin odin rhunmwuda ne imẹ na mu okiekie, I keghi gha bọnọ de erha di ye. Emwi ne ọ wegbe vberriọ, erha mwẹ ọ gha baba mwẹ ne I ghẹ ruẹ. Rẹn fẹndin o, erha imẹ ni fẹndin, ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, e Gaius ne ovbi agha wa, ọ fẹndin. Ohan na be. Iye mwẹ wẹ ẹdin ni, ẹ ma na miẹn fi ugbọn. Ọ sẹ ma ya re ya da okpo, a vbe miẹn na khian, a vbe ya khian sẹ obọ vbe ẹki. Ẹdin ne erha mwẹ fan. Dede ekhue i mu ọmwa yi vbọ. De ne ọ ghi a te odieke vbọ. Ye Osanobua. Oha vuọn otọ Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Oha vuọn iye Kọriọmọ. Oha vuọn iye isi, isi ne wa kẹ. Oha vuọn iye Kọvia. Oha vuọn iye Kọgba. Oha vuọn iye Kusolu. Oha vuọn Otẹsa. Oha vuọn Otẹsa Esakọn. Oha vuọn Akoko Ẹdo. Oha vuọn Otọwan. Oha kpọghan vbe Otọfẹma. Ira. Oha kpọghan Otọ Obo, Otọ Okpẹ, Otọ Isoko. De na i gualọ vbe na ma miẹn yi. Vbọ ghi siẹ ne ima na si oho? Vbọ ghi siẹ ne ima na fi abọ? Vbọ ghi siẹ ne ima na gbọghọ dọbọ? Iwinna i rre ẹvbo, iwinna i rre ẹvbo, iwinna i rre ẹvbo, iwinna ebo ọkpa iwinna. Iwinna ebo de khuẹghẹ khuẹghẹ. Iwinna orhiọn ni, iwinna ebo khin khuẹghẹ khuẹghẹ. Ọ sisi iwinna. Iwinna efa ẹre na khin, efa ẹre na khin, efa ẹre na viọ ebe yi. Iwinna ne ọ khua sẹ vbe iwinna arriọba, ọ efa ẹre na, ọ khua sẹ. Ne I keghi dẹdẹ khua ye ye, avbe pen ne a ya gbẹn ebe, ne a ya gbẹn ebe, de nene demu. Ọna kpa ne ọ khua vbe iwinna arriọba. Iwinna ebo te ọ do ye emwa ni bun la orhiọn. Iwinna ebo te ọ do ye emwa ni bun la orhiọn. Ebe a ru ebe ọkpa ya ma vbe agbọn na. Ọkpẹ ne erha imẹ tọ ni ma mẹ. Mẹ ma vbe rẹn o. A rẹn ebe, a rẹn ebe, ebe a ya ma vbe agbọn na. Ọ khẹke na ye sukuru, na gua tie ebe, na gua gbẹn. Rhunmwuda ne evbare ni ẹ i wan la rre, ẹmwata nọ. Ọnii ma rhie ma wẹ ebe na tie vbe sukuru, a ma rẹn wẹ ya miẹn iwinna, a ma ghi mwẹ agbọn hie hie. Iya! Ohoghe ni khin. De ọmwa ma miẹn iwinna ebo, ọmwa ni agbọn ye, ohoghe ne ọ sẹ ọnii rrọọ. Ohoghe nọ o. Ne ọ ma miẹn iwinna ebo, ẹ i mwẹ obọ. Ne ọ ma miẹn iwinna ebo, ẹ i vbe gbe ne egbe ẹre. A sẹ ukpọn, ẹ obọ ya sẹ. Ne ọ ma winna ebe ẹsọ ọba. De ọba ma rrie agbọn, ọba ma rrie agbọn. Sẹ ọba na wẹ, ẹ na miẹn na tie ọba, a kọ ọzọ ẹre. Ọ i kpie ehiẹn kpie ẹn, a ghi suọ. Wa i suọ amẹ ne ọ la ẹre ọ khin igho. Ẹ i rriọ nọ. Imẹ suọ ẹre gha ba ni, vbene a wa so. Mẹ wa mwẹ gba ba ne erha mwẹ mu mẹ ne I gha so. I suẹ nẹ o, rẹn yan, ẹ mu yan. Erriọ ọmwa vbe eso vbe ye. Vbe owe ni si ne ima na wan. I na wẹ ne ọ nu ugbo koko. Ugbo koko. Mẹ ghẹ nọ ta wẹ a i miẹn koko, ye wa ye miẹn. A i miẹn igho vbọ, a i miẹn igho vbọ. Ọ sotọ Yoruba vbe odọ, vbene a gbe ugbo, ugbo iyan ya ye gbe ugbo koko. A gbe ugbo koko sẹ vbe otọ Yoruba sẹ vbe na, a be gedege ọkpa nọ, ne ọ rhie ori so vbe Ibadan, a na tie ẹre Cocoa House. Cocoa House. Ya bẹ sẹ ọba yi la, ọ ye la. Agbọn hia wa viọ ya kua, a viọ pia kua, agbọn hia rrie Ẹdo, a rrie Eko. Iya. Wa gia zẹ iyo ne egbe ima Ẹdo, wa gia zẹ iyo ne egbe, vbe ọ mobọ khin, vbe ọ mobọ khin. A gha mu ugbo vbọ i khin. Mẹ họn sẹ vberriọ wẹ a i miẹn ivbi Ẹdo ne ọ i winna vbe igue hie hie. A wẹ ivbi Hausa ọ do a fi ugbo ne ọmwa, ẹmwata. Vbe ovbi isi ọnii rre yi? Vbe a ye ọnii khare? Ma kue rẹn ne egbe ima. Ivbi ore, wa kue rẹn ne egbe. Ivbi ore, vbe uwa miẹn? Vbe uwa miẹn? Vbe ọ lọghọ uwa? Ọmwa ye sukuru, ẹ i ghi mwẹ ẹwẹn hiehie. Ke iyeke nọ, ke iyeke ọgba, ke iyeke ọvia, ke otọ ọwan, ke otọ afẹma, ke otọ esan, ke ya fẹfẹfẹ. Iwinna eveva kẹkẹ da do ra winna. Ghe! Iwinna eveva. Wa i sọ aba, u gbe ugbo ba ẹre. Ẹgbugbe koko, u gbe ugbo ba ẹre. Wa winna iwinna ebo etisa khin, u gbe ugbo ba ẹre. Wa winna iwinna ebo de olakpa khin, u gbe ugbo ba ẹre. Wa dọki, u gbe ugbo ba ẹre. Yes, sir! Vbe uwa miẹn yi? Vbe ọ mobọ khin? Ivbi Ẹdo. Vbe ọ mobọ khin? Vbe ọ mobọ khin, tama mwẹ. Iwinna ne ima ghi ma iwinna vbe otọ Ẹdo na be ima, a do a ru vbe edian na. Ma so vbe do a gbe ugbo vbe edian na. Mẹ te hia ni mu ugbo, ebo kue na la la ohian. Reserve, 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 ẹ ya khin. A la ọ. Iyeke owa imẹ, mẹ te giẹgiẹ vbe do gbe iyan yọ, emwi ne iran tie snow, emiso, ọ ma gie ma. Sokpan ye ke tomatoes ke ikhiavbọ yọ, ọnii ye vbe ma. Ọ ma kọ ya mọ fo, uki ọkpa kan kọ ya mọ, nene emwi vbe miẹn, ọ vbe kisi rọ wa vbe rhie ya wa. Erriọ nọ. Ọmwa ne ọ mwẹ evbare, ọnii ọmwa ne ọ fe. U na gha mwẹ evbare ne uwa re, enikẹ ya vbe a ye ne I ya do yọ. Ẹmwẹ ọ ma miẹn ne igho ne uwa do ukpọn ne uwa nuan. Ọ ma enikẹ ke uwa dẹ, ya sẹ egbe imọto. Emwi mẹ ta na wẹ rẹn, u rẹn ẹmwata ne ọ rrọọ, wa wu ma rẹn ẹmwata ne ọ rrọọ, Osa ọ ghe ruẹ, ọ wa ghe ruẹ, ọ rẹn khọ ruẹ. Vbọzẹ yi, ọ wa hẹ yo ẹre vbe Ẹdo, a yo ẹre vbe Eko, a gha khian khian rre, a to yo yo. A gualọ igari na wọn, a gualọ iyan ọghuẹdẹ na gha re. Obọ uwẹ mu emwi. Obọ uwẹ mu emwi. Ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Ne ọ ma biẹ vbe Ẹdo, ne ọ ma biẹ vbe igue, a biẹ erha vbe igue. Ne ọ ma biẹ vbe igue, a biẹ iye vbe igue. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ igue. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ igue. Ivbi Ẹdo ma ya khin. Ẹvbo wẹ ne, ẹvbo erha mwẹ vbe iye mwẹ ni, erha mwẹ odede. Ọ gha die evba, Ẹdo vba, ẹ i rẹn gha yọ na mwẹ owa na mwẹ ọdẹ, ọ ye obọ, ọ tobọ lele ọsiọ, ọ gha die ẹvbo wẹ. Ọtiọnrẹn na tie usunde, ọ lele a die ẹvbo owe, ọ na do miẹn ẹvbo owe, otọ rrọọ ne a na mu ugbo, otọ rrọọ ne a na khuẹn ifi, otọ rrọọ ne a na fẹn ẹdin, otọ ọgha rrọọ ne a na khuẹn ifi. Ne a na ọba fi, ẹhẹn, a na miẹn a ko tuta ye emwa. Ovbi erha vbe iye ni, ẹsẹ a ye do, do ma lele, ọ na ya rre evba. Eke ne ọ ku ẹvbo yi vbe Ẹkẹwan Road, eke uviẹn na tie ehẹn nẹdẹn, ne ọ do ladian Ẹkẹwan Road, ugbo obi yọ ọmwa ni, ugbe erha mwẹ odede gha nọ. Emwa ni dẹlẹ otọ vba ni ya fẹ obẹ ivbi iye ima ni nẹ, erha ima odede ni sa evba, ẹ iran na dọlọ. Ẹvbo wọ ghi ọ ghi ma, da erha mwẹ odede ya, ọ ya ta odọ, ọ na do bi erha mwẹ nọkhua, erha mwẹ nọkhua ke do bi erha imẹ, erha imẹ ke do bi mẹ. Erha ima na do ya ye ma mwẹ gue, ne mwẹ gue, ọ mwẹ ọtẹn ne ọ mwẹ gue. Wẹ gha rhie egbe ma, ekhue ma muẹn, u na mu egbe rrie otọ, na khama wẹ erha mwẹ odede, ẹvbo na, a wọ ẹvbo ẹre. Eni wan ni rre evba, iran wa vbe miẹn ruẹn yi, iran ma miẹn ruẹn yi, Osanobua ọ dẹghe iran. U na sẹ ẹvbo ke ẹvbo, ẹvbo ke ẹvbo na kha wẹ erha odede, ẹvbo na ọ wọ ẹvbo ẹre. Ediọn kevbe ighele ni rre ẹvbo ni, iran miẹn ruẹn, iran khian wẹ ẹvbo obọ khian. Iran ma kha vberriọ, iran ma kho la ẹvbo ni, Osanobua bẹghe iran. Osanobua ne ọ yan otọ yan khu, ọ dẹghe emwa ya. Vbe ọ mu obọ khian Ẹdo, a ye emwi vbe Ẹdo ne ẹmwẹ iwinna, a ghe werriegbe tae. Vbe imẹ vbe wan nẹ, I vbe ye sukuru nẹ, I vbe ru Ẹdo ni ye ni, I vbe do aro Ẹdo ni, imẹ ye vbe ya mu ugbo vbe ẹvbo owe. I vbe ye vbe Ẹdo vba ni, I vbe ye, I vbe mu ugbo vbe Ẹdo vba ni. Ohan ne ọ rre iyeke na tie Benin Technical College. I vbe ya mu ugbo vbe, I ya gu iran ye evba. Ke iyan, ke ebafọ, ke ebọrọ dọndọn, ke ọka. Na re vbe unu. Erriọ si ẹkoko ne ọ na gba ẹre. Igho na miẹn rre ẹbọ, ọ sa yin ra, ọ sa ya yan agbọn ra. Igho na miẹn vbe civil service, ọ ya yan agbọn ra. De ti sa khin, igho na miẹn de ti sa, ọ sa yan agbọn ra. Imẹ gbe otọ okaro. Uyinmwẹ isẹn na ya yan agbọn, ya mu mama wọn, ya do guan, ya do mu guan yan hia. Imu egbe rre otọ, ọrọ, uyinmwẹ na ya yan agbọn, ghẹ imu egbe rre otọ rre evba ni, ọnii ọnii ukpogi a vbọ, imu egbe rre otọ. Iwinna ohẹn ni iwinna, egbe ọvbokhan ke ruẹ rre. Iwinna ohẹn. Emwa ya fẹ na die vbe ẹvbo owe ya rẹn ọnrẹn, una ghe, ke na vbe ke iye vbe ẹvbo ya rẹn ọnrẹn, iwinna ohẹn kha ya ruẹ, egbe ọvbokhan ya kha ya ruẹ, gelegele. Rhunmwuda Osanobua rhie obọ kan uhunmwu. Ẹ i gele ru kẹghẹ ne iran dee. Ukpo dan gba vbe ukpo 6 rọ vbe iye eha ne I ke ru iwinna ohẹn. Ukpo 6 rọ vbe iye eha, 56 years. Imu egbe rre otọ. Vbene Osanobua khare. Ma na dia vbe school vbe odẹ kherhe, I na rrie secondary model school vbe Ẹdo. Secondary model school, mẹ ye sẹ ghe na tie model school. Ma ni bu ma na yọ rre kha. Avbe etẹn mwẹ ne do kpakpa agbọn, iran vbe rẹn vbe ya kha. Secondary model school. Iyọ ni ladian na mu ba uhunmwu rrie otọ vbe obọ, ya ye a pastor school vbe Ẹku, Ẹku. Da iwinna ehẹn, e mẹ ka ya o. Vbe imẹ i sọn iwinna Baptist school, vbe a i miẹn ghe a mu esọsi mẹ ne iran gba aro ghe. Ikpẹnsẹn, a ya suẹn ikpẹnsẹn, 5 pounds. Vberriọ, ma ne ọ gba ye secondary model school ladian, iran na ya ru iwinna teacher. Iran miẹn iwinna teacher. A miẹn emwa na ladian vbe ẹghẹ ni ma miẹn iwinna ẹrọ. Iwinna teacher ni iran miẹn, iruki ne iran gha miẹn na, ikpẹn sirri wẹ avbe ikọbe nẹ. Ruki, ikpẹn sirri wẹ avbe ikọbe nẹ. 8 pounds, 13 shillings and 4 pence. Ne iran gha miẹn ruki. Mẹ ne ọ ma miẹn gba ye sukuru, mẹ ladian, na dogbe ya ye ikpe eva ye iwinna ohẹn, esuku ọghe ohẹn. Mẹ ladian ukpe eva ni, I vbe do miẹn esọsi, a na do a ma ikpẹn san. Uwẹ. O, ẹ mẹ ye yi ikpe eva idọgbe ya tie ebe ba na ka tie. Vbe na do gha mwẹ ikpẹn sẹ vbe uki. Ọkadẹ, ọkadẹ, ẹ na agbọn na khin. Ẹ dọkpa wa ta gbe ne wa khian, e dọ wan, erriọ ma nọ, erriọ ma agbọn ma khin. A gha biẹ ọmwa, a ka lovbiẹ. Ọmọ wọn lovbiẹ. Ọ zẹ lovbiẹ, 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 ọ do sẹ, ọ do sẹ nọ tota. Ọ do gha tota. Ọ do mu tota. Ọ do tobọ ya tota. Ọ do kevbe a ru egbe, ru egbe. Ọ do a mu, ọ do a si. Ọmọ ni do a si. Ọ te zẹ tota, tota, ọ ni do a si. Ọ zẹ si, si, ọ do a kpa egbe. Ọ do a kpa egbe, ọ do a kẹgẹ, ọ do a kẹgẹ, ọ kẹgẹ. A wẹ ne ọ mudia ne ọ kẹgẹ, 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 ọ vbe kẹgẹ, kẹgẹ, ọ vbe dee, ọ vbe tota. Akhuẹ vbe wẹ vbe dọ, iye akhuẹ vbe wẹ vbe dọ. Ọ do kẹgẹ. Ẹdẹ egbe, ẹzẹ vbe ọdin wọdin wọdin, ọ do zẹ owo ka, ọ zẹ owẹ vbe odieke, ẹhẹn, agbọn hia wo obọ nẹ, a kpe obọ nẹ. Ọ ke wa kpa do a zẹ owo eveva, ẹhẹn. A wẹ te wa khian, ẹhẹn, ko. Ọ zẹ khian, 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 ọ ghi tulẹ, ọ do a rhulẹ. Ii. Erriọ nọ, ọkadẹ, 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 ẹ ma agbọn na khin. Wẹ i zẹ suaba, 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 u do miẹn igho ne uwa ya ya do ẹki ukpọn, u do a khian ukpọn. Ọgbẹn so, u do a khian ebe, ọgbẹn so, u do a khian evbare. A ba wẹ ya suẹn o. Wa sẹ koko, sẹ koko, sẹ koko. Wẹ zẹ do ẹki ukpọn, do ẹki ukpọn, do ẹki, u do miẹn igho ne uwa ya di kẹkẹ. Miẹn igho ne uwa ya di kẹkẹ. Ikẹkẹ ni wẹ hia filẹ ga ne uwa ya do ẹki ne u do. Wa kugbe rre wẹ dan yan uhunmwu kẹkẹ ni. U vbe khian. Ẹki ne uwẹ do ya do okiekie, uwẹ do ya khuan igho ne uwa ya bọ owa. Ẹ wa ru ukpa wa dekun ya wa ru. Wẹ ne ọ ladian vbe sukuru de kherhe, u ma he kue ye university, a wu kue ye university nẹ, u ho ne uwa bọ owa bẹgẹbẹgẹ, uwa dẹlẹ imoto. Iya, erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Wẹ wa ke gbe uwẹ ghe na, ba na dọn de odieke. Wa na de odieke, u ma dẹdẹ de odieke emwi rhọkpa. U ma de odieke, ẹ i ke obọ ikpini. Ke uwẹ ke wa, ọkpa wa ye, wa ya ye khin. Ekherhe kherhe ya sẹ egbe. Ekherhe kherhe ya sẹ egbe. Ivbi Ẹdo, wa han wa, ni bu uwa dee, wa gberẹn vbọ. Wa gberẹn vbọ, wa ya fẹ ne ọ gbọgọdọ obọ vbe Ẹdo, wa ya fẹ ne ọ rre abẹ ro vbe Ẹdo, wa ya fẹ ne ọ tie ohoho vbe Ẹdo. Wa dadọghe gha rrie ẹvbo egbe ẹre, avbe mu ukpọgbọn rẹn, dadọghe gha rrie ẹvbo egbe ẹre ne ọ ya suẹn, ohọ ka gha mu. Ohọ ka gha mu. Ma wẹ ne u gualọ iwinna, ma wẹ ne u winna iwinna ọvbehe, sokpan ya mu ohọ ka ba ẹre. Ya mu ohọ ka ba ẹre. Ẹdẹ Friday a wa rre na winna sẹ, u wa rrie kẹkẹ, a wa la moto, wa rrie ẹvbo wẹ gẹnzẹ. Ẹdẹ Friday a kuta ẹre ni, wa rrie ẹvbo wẹ zẹ. Wẹ te rhie ọvbokhan lele egbe. Rhunmwuda ikpẹdẹ eva, ikpẹdẹ eha ne uwa ya gba gbe vbe odọ, ọ vbe kẹkẹ ne ọvbokhan mwẹ vbe a rre evba, ne ọ vbe a si emwi koko, ne ọ vbe a si emwi koko ne ọ viọ ẹdẹ do. Ọ vbe a le evbare nuẹn, wa koko a ru ehia kugbe. Ikpẹdẹ eha ne uwa gbe vbe odọ ni, ọvbokhan vbe gu a rre evba, u mianviẹn guọguọ. Ẹhẹn, ne uwẹ gha tuẹ yoyo. Ọvbokhan wa gba lovbiẹ. Wa gha vbe dee vbe ẹdẹ Sunday, ota, wa viọ evbare dee. Ọna iyan kherhe, ọna ọghẹdẹ, ọna akara, ọna ikhiavbọ, ọna ihiẹn, ọna ikhue, ọna tomatoes, ọna iran, ọna ikpekperu, ọna egilẹ. Emwi igbe ne a dẹdẹ tọkpa nọ kẹ igbe, igbe, emwi igbe ọghọhẹ. Ẹ wẹ ivbi ọdẹ vbe ẹdẹ Sunday, ẹdẹ uzọla nọkhua, ukun rhie do. Enu wẹ viẹ rre ni, wẹ te rhie fo, ku wẹ ke mọ ka mwẹ, wẹ rhie fo, ọ te vbe sẹ ẹdẹ uzọla nọkhua ne ọ vbe dee. Wẹ gha, wẹ ne ovbi Ẹdo, wẹ ye ya dẹ hin ẹvbo ẹki, vbọzẹ yi, vbọzẹ ohan muẹn, u ye ya dẹ ikhiavbọ, u ye ya dẹ ebafọ, u ye ya dẹ iyeghe, u ya dẹ ebunmwẹkhẹn. Wẹ do vbiẹ do. U ya rrie ẹki gha dẹ ebọ dọndọn. Vbọzẹ yi, obọ uwẹ muẹn. Ebọ dọndọn ne ọ kpọkua vbe ugbe koko, kpọkua vbe ugbe ogo. Ikpegbe ne ọ kpọkua, iran ne ọ kpọkua. Wẹ do kẹ wẹ gba khuẹ ifi. Uwu ghẹ rre khuẹ ifi. De u ma rẹn wẹ ne iran ma ruẹn re. Dede ekhue i muẹn yi vbọ. Dede ekhue i muẹn yi vbọ. Deghẹ u ye university, university ọre wa ru otagbọn hia, wẹ ya ghe hia. Ọmwa ne ọ ye university, ẹ khuẹ ifi. Deghẹ uzo ghi nọ o, deghẹ ekhu ghi nọ o, deghẹ ọfiotọ ghi nọ o, deghẹ ọkhan ghi nọ o, deghẹ evuato ghi nọ o, ọ esifi ne u khuẹn, yọ wẹ na ye university yẹn la ọ. Erriọ ba nọ. Ọ khẹke ne u ye university, ọ khẹke ne u gua khuẹ ifi ne ọ ma sẹ ọmwa ne ọ ma yo. Yes, but yes, a tie vbe ebe nian. Ẹ ma gbọn na, a tie vbe ebe. A tie vbe ebe. Ebaba tie vbe ebe. Vbene a lẹ emwa agbọn ẹre, a tie vbe ebe. Ugbo na kha na, ọ khẹke ne uwẹ ne ọ ye sukuu, wẹ ne ọ ye university, ne u gua gbe sẹ ọmwa ne ọ ma yo, ọmwa ne ọ ma ye sukuu. Erriọ nọ, ẹ tohoghe. Ẹ tohoghe, erriọ nọ. Wẹ ne ọ ye sukuu, ugbo ne uwẹ a mu ẹdẹ 30 ra ọghe ọmwa ne ọ ma yo. Sokpan emwi ne uwẹ a miẹn vbe ugbo ni, ọ khian ma sẹ, ọ khian bun sẹ, ọ khian yọ sẹ, ọ khian kọnkọn sẹ ọghe ọmwa ne ọ ma ye sukuu. Rhunmwuda esukuu ne uwẹ yo, ẹwaẹn ne u miẹn vbe odọ, ẹwaẹn ne u miẹn vbe odọ, ẹwaẹn ne u miẹn vbe odọ vbe sukuu, ẹwaẹn ne u miẹn vbe ebe, ọre uwẹ ya gbe ugbo ni. Ọre uwẹ ya gbe ugbo ni. Gu mwẹ wẹ I gie emwi ma ruẹn. I gie emwi. Ẹghẹ ma na lele erha ima ye ugbo, a fi ena agbọ ya, a ta ikhuẹn, a wa khuẹn. Ikhuẹn ne ima khuẹn ni, ima wa kakabọ wa khuẹn, a wa khuẹn ugbo ni, ọ do ye mose, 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 mose. Iwẹn ebe emwi kemwi ne ọ rhie kẹkẹ ne erhẹn ma giẹn, ma wa dọgbe do si ẹkoko, a do si ẹkoko ya khọ ọkpa na tie otiku. Ebe ne erhẹn ma giẹn vbe ẹghẹ ne a na ye erhẹn, ma wa si ya fẹ koko, a do mu erhẹn yọ otiku ọgiọan. Wẹ gha wa wu ugbo, wa ye mose, ọ wa ye mose. Okiekie ma do ya rẹn wẹ, avbe ebe ni ne ima gha si koko ni, ọ ma te khẹke ne a gie ọnrẹn. Ọnii ma ni ọ ne emwi ya ma. Okiekie ma do ya rẹn wẹ, ugbo ne ọ to gbe, emwi ma vbọ. Ugbo ne ọ to gbe, ne ọ wa kabọ to, ọ to, a wẹ iwinna ẹdẹrriọ, ekhuẹn ẹdẹrriọ, emwi kakabọ ma vbọ. Vbe ọ i sẹ ne emwi na kakabọ ma vbọ? Emwi ne ọ rre uwu otọ, ne emwiokọ a ya ma, ne ọ ya zọ, erhẹn giẹn hia ua. A wẹ ọ to, ma ghe ọghe uwa ghe ọ to. Ema ni ọ, emwi ne ọ rre uwu otọ, ne ogie a ya wan, ne ọkọ a ya wan, ne iyan a ya wan, erhẹn giẹn hia ua. A kue ne ugbo to gbe. Gelegele. Ẹkpọrriọ eke ne ọ ye vbe ovbi owu yi, ọ na ye ne ọ gbe oyo ke otọ, erhẹn ma kakabọ giẹn ebe sẹ evba, ọ ya ke emwi ye evba, gelegele, ughan ọ ya wan. Ọ ka ghi nọ ogi nọ, ughan ọ ya wan, gegegege, ẹ wa nọ. Ebe ne ima tie, mama vbe wan vbe ẹghẹ ni, vbe ima tie, mama ya wan ugbo ni. Esi ma ya gbe ugbo ni ma. Avbe fertilizer ne uwa na de emwa ghi lo na, ẹ o, ma lo fertilizer ẹghẹ ni. E fertilizer ọghe Osanobua ọ rre uwu otọ. Wa ye erhẹn giẹn ọnrẹn, u miẹn ya gbugbo rhuan gbe. Erriọ nọ. Erriọ nọ. A vbe lo fertilizer vbe ma o. U vbe ye school gua tie ẹre, gua tie ebe. Wẹ vbe na ya lo ẹre hẹ. Rhunmwuda ọmwa ne ọ ma rẹn te ye school nẹ gua tie, ọ vbe lo fertilizer, ọ vbe lo ẹre ihan, ihan. Ẹdo wa na wa. Ẹdo, wa gia rẹn ne egbe ima. Ẹki ne a do, ẹki ne ẹvbo hia vbe a do vbe ẹvbo ima, ọ khẹke ne ima do. Ivbi ẹvbo vbe iran wa kẹ ẹvbo vbe iran wa do mu Ẹdo ya khian iran. Vbọzẹ? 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 Ivbi Ẹdo wa gba vbo? Wa ghi la yi. Ma hia wa ku ivbi ẹvbo, iya. Iya. Iwinna rre ẹvbo ebo, ebi ọ tobọ iran ye obọ iran mwa mwa rẹn. Ma ma mwa ọghe ima. Iro ni gu ivbi Ẹdo hia fẹ guan, ivbi Ẹdo ni rre ẹvbo ebo. Ivbi Ẹdo ni rre ẹvbo ebo, ke ivbi Ẹdo ni rre isi vbe Nigeria, e Ibadan ye o, e Eko ye o, e Kaduna ye o, e Port Harcourt ye o, e Enugu ye o, e Zaria ye o, e Abeokuta ye o. Ivbi Ẹdo, wa do ivbi Ẹdo. Ẹvbo ebo, America ye, e Canada ye, Australia ye, England ye, UK ye, Austria ye, e China ye, e Japan ye, e Spain ye, e Italy ye, e France ye. Ẹvbo ebo ke ẹvbo ebo ne u rhie ya ye ivbi Ẹdo ya fẹ, wa da họ. Ma miẹn ẹgogo rre ni do kpe ne iran, iran da họ. Wa do, wa do, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ni kpia ke ivbi Ẹdo ni khuo. I do khama uwa ne uwa rẹn ne egbe uwa. Eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, ẹ ya rhẹrẹ uwa. De uwẹ ne rinmwian uwa, ẹ vbe rinmwian uwa, rinmwian uwa. Eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, ne uwa rẹn ne egbe uwa, wa ni ivbi Ẹdo. Wa rẹn ne egbe uwa. Ọvo ne ọ rre uwa ekhọe wa mu fua. Igbọvo ne ọ rre uwa ekhọe wa mu fua. Irhiako ne ọ rre uwa ekhọe wa mu fua. Irhiakhi ne ọ rre uwa ekhọe wa mu fua. Ekhọe dan ne ọ gua wa mu fua. Wa mu fua ne ekhọe uwa huan. Ẹgiẹgiẹ, ukpọguan ra na, iran do gua guan na, ukpọguan na. Dọndọghẹ, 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 wa mwẹ ẹgbẹe ne uwa kere. Ẹ wẹ ọkpa rre agbọn, wa mwẹ ẹgbẹe ne uwa kere, wẹ ovbi erha, wẹ ovbi iye, wẹ ovbi ovbi erha, wẹ ovbi ovbi iye, wa hia mwẹ ẹyẹ, wa mwẹ etẹn, etẹn vbe ẹgbẹe ne obọ erha, etẹn vbe ẹgbẹe ne obọ iye, ya gu uwa guan. Dadọghẹ ya dọlọ ẹgbẹe ọghẹe yi. Dọmwa dọghẹ ya dọlọ ẹgbẹe ọghẹe yi. Wa kha wẹ, mẹ ọ tama ruẹn, mẹ ọ tama ruẹn, ogie ohẹn Osa, ọ tama, ọ gu ẹre guan na. Ogie ohẹn ọghe Osa, ọ gu ẹre guan na. Mẹ nọ o, e bishop a gha hua. Ogie ohẹn ọghe Osa. Pastoral counseling with the bishop. Dandan ya sẹ ẹgbẹe ọre koko. Vbene ọ viọ ẹre mu otọ na, uki ne okaro ẹre ye na, ma sa de sẹ evbare nian. Dandan ọghe gie uhunmwu gie ẹgbẹe ọghe erha kevbe ẹgbẹe iye. Mẹ a vbe gie gie ẹgbẹe erha mwẹ, gie gie ẹgbẹe iye. Iyobọ ke iyobọ ne u rẹn wa rhie ne iran, u rhie ẹre ne iran giẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. Ukpo na na la na, ukpo ọ gha la odaro, ẹ i nọ nẹ do. Ọmwaikọmwa ẹ vbe egbe si Ẹdo vbe odieke. Wa ghi miẹn wan, wa ghi miẹn wan. Ọmwaikọmwa ghẹ dẹgbe ru emwi ne a ya si ẹvbo mwa odieke. Gie uhunmwu gie ẹgbẹe erha kevbe ẹgbẹe iye. Ẹgbẹe ima ni rre owa, ẹgbẹe ne obọ erha, ẹgbẹe ne obọ iye, wa ya da họ. Iran gie uhunmwu gie uwa o. Wa gie uhunmwu gie uwa o. Wa ghẹ kpokpo iran, wa ghẹ zẹ iran owẹ, wa ghẹ zẹ iran owẹ, wa ghẹ hẹ ye iran re. Wa ghẹ kpokpo iran, Osanobua gha gu uwa. Ya tie Osanobua tuorre yan uwa. Wa ghi miẹn wan. Ukpo na, ukpo na odaro nọ. Dandan ọghe gie uhunmwu gie ẹgbẹe ọre, u nẹ iran ẹmwẹ ne iran ghi gualọ. U nẹ iran eke ne ọ ghi khẹ yi vbe dandan ẹgbẹe. Deghẹ ọ pia iran gualọ, u gualọ igho rhie gie iran ne iran dọ pia. Ii, ẹhẹn, ẹ wa nọ. Ẹ unu a ya rhie iyobọ ne ọmwa, a ruẹ, iyobọ ne iyobọ ta ruẹ. Do gha wa iran gualọ, gualọ igho ni rhie ne iran ya do gha wa. De a tẹtẹ nọ, erriọ nọ. Igho ne a da tẹtẹ. Ya gban nọ, igho ne a da gban. Vberriọ, vberriọ, vberriọ. Ne da dọ ya mu ọmọ hẹn, a i da mu ukpo gbọn hẹn na Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. Tama uwa. A i da mu ukpo gbọn hẹn na, mẹ ne ohọn sa, ọ tama uwa. Ẹvbo ni kẹre iran gbe rhie okungbe. Ẹvbo ni kẹre iran bi ima orhie kegbe. Ẹvbo ni kẹre iran lẹko suda ogbe. Ẹvbo ni kẹre iran rẹn ne egbe ne egbe iran gbe. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ gue, a miẹn ọmwa ne miẹn otọ da mu ugbo. I ma wẹ wẹ iwinna iwinna, iran wẹ ne iran ghẹ iwinna iwinna, ọba mwẹ, etisa rẹ iran khin o, de police iran khin o, de ẹki iran do vbe New Benin o, de ẹki iran do vbe Q-Cell o, I ma wẹ ne iran ghẹ ivbọ ni, sokpan ne iran ya mu ọghọ ka ba ni, ne iran miẹn eke na si ẹkoko, ẹfe agbọn na, ne iran gha si ẹkoko. Ikpia ne ọ rrọọ, wa rhie ọpia, wa rre ugbo mu. Ohọka, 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 ohọka. Iran ma ma ya, ẹ i wa ma wa re na. Wa ghẹ tuẹ hiohio, ọghe iran mwẹ iwinna, ma mwẹ iwinna, iwinna rrọọ. De government ghi rre agbọn, wẹ i ye agbọn wan. De government ma rẹn ne egbe, wẹ rẹn ne egbe ne ugbo wẹ. Eban wẹ ya agbọn kọdọbọ lele ẹvbo khian. De ke nọ ni khin. De ke nọ ni khin. Ta! Ta umu ne u ghẹ mwẹ sẹ. Ta umu, ohan muẹn. Ya fi abọ lele ẹvbo khian. Ọ Eko ye, ọ Ibadan ye, ọ Agbọ ye, ọ Port Harcourt ye, u miẹn wẹn. U rẹn ne gbuẹ. Emwi ne erriọ ẹvbo vbe do a khian vbe do ne iran na miẹn igho, rhie do a khian awa. Ne ẹghẹ na do gbo khian, iran do gbo khian rẹ miẹn emwi ima ba otọ, iran do gbo khian rẹ emwi ima ẹvbo ẹvbo. Erriọ ma nọ. Erriọ ma nọ. Ne ọ ka ho ka ho, ọre ne u ya fi ọka. Wẹ ya mu ọka. Uzọ na gba ke uwẹ ke ọvbokhan wẹ, wa rrie ọka ni. Wa ke ọka, wa ke ogi, wa ke ehiẹn, wa ke ekhue, wa ke ibafọ, wa ke uwẹhẹn, wa ke ikhiabọ. Wa wẹ na, wa vbe gbe ẹga ye ugbo ni. De uwẹ ma le, u ma wan na rhie ga ye, u mu wọn khian. Mẹ ka wẹ hia ke a die ẹvbo ebo na, I vbe mu gbe ga ye. I ka tama ẹn, I mu gbe iyan. Mẹ gha mwẹ ọgbọ vbe ẹdẹ, mẹ ke a die ẹvbo ebo na. Obọ na ya gbe, Osanobua vbe rhie obọ na mẹ ne I ya gbe. Ekhue mu mwẹ, ẹ i ra mwẹ vbe ẹdẹ agbọn, vbe mẹ yi sẹ edian nian, emwa ne ọ mu ugbo vbe na, a niẹn obọ ne iran. Emwa ne ọ mu ugbo vbe ẹvbo ebo na, a niẹn obọ ne iran. Akpabọ wẹ do winna vbe ugbo na, na ha wẹ osa, ẹ i tua ghọ wa. Isẹdian na do miẹn wẹ yi, ebo iran wa bẹẹ o, iran bẹẹ o, a miẹn emwi ọkpa ne iran kọ, a miẹn emwi ọkpa ne iran rrọọ, ya sẹ egbe, gie emwi nẹ khin, gie emwi nẹ khin, emwi ne ọ ye vbe ike ewe, ne ọ ye vbe ike ewe, ne avbe uzo vbe ẹvbo ha, iran kọ, iran rrọọ. Orhurhu, iran mu ugbo orhurhu, oko mwẹ. Ẹ gba ne ima yi kha, ẹ gbọ kha, a di ọmwa number one. Ẹvbo ne ima wa ye ẹmwẹ na, ebo wa mu ugbo, mu ugbo, mu ugbo, mu ugbo. Iran na do ke ekhue yọ, ekhue ọ ghi ma, ebo ekhue ebo rre ugbo ni, ọ ghi ma nẹ do, ọ na wa ye ẹmwẹ do kọ yọ. Ẹ i mẹ ya kọlọ, ẹ i mẹ ya dẹ. Ye vbe do gu ẹvbo ya rre yan, Ẹdo mẹ i wa ye. Oko mwẹ. Ẹdo mẹ i wa ye, mẹ miẹn ekhue ya rre yan. Ukpo na ya gbe ọghẹdẹ. De u ma miẹn gbọ, gbẹ vbene ọgban ye. Ọghẹdẹ ọgban, gbẹ gbọ ẹre. Ovbi na kpo nọ de tu khian gha gbe ọghẹdẹ ọkpọkpa mu rrie owa. U vbe ya gbe ọgban, vbe ya ye eva gba, ye eva gbe ọghẹdẹ, ekọkọ i rre gbe erhan gberre, ekọkọ ọghẹdẹ do gbe erhan gberre. Ọghẹdẹ wẹ gbe ukpo na, ukpo na de ekọkọ ladian nẹ vbọ. U vbe viọ eso, viọ eso, viọ eva vbe na, viọ eva vbe na, viọ eva vbe na, viọ eva vbe na. U ya gbe ekọkọ ni ye eva. Ọ na kpe ha, a i do ẹghe ugbo ọghẹdẹ ruẹ. It's that simple. Wa vbiẹ vbe wa ya gha wọn ugbo. Oko mwẹ. De ọ fiọnmwa, ugbo fiọnmwa rẹ a. De ne ọ ghi lọghọ vba? A gia wẹ egbe miẹn ivbi Ẹdo ne ọkpa ne ọ wu hanmwa egbe irẹn. A gia wẹ egbe miẹn ivbi Ẹdo ọkpa ne ọ winna ẹmwẹ iwinna. Iwinna ọ nẹ ni khin. Vbe Nigeria ọkpa, ọ na winna do tie ebe, ogie ebe ne ọ khuarha tie PhD nọ. Ọ iran i zẹ si Osa, si Osa gbe ye gbe, a miẹn igho asa, a miẹn igho amọmọ, a ya ha sẹ sukuu. A miẹn igho mọmọ ne a ya rri evbare. Ọ zẹ gbe ye gbe rre, iran a gualọ eke ne ọ na gbẹn ore nọ, ẹrẹ. Mẹ vbe gbẹn ore nẹ rẹ, ikhuo vbe bọ mwa. Ore, I ya gbọn. Ẹka na yobọ gbẹn rrọọ, iyeke uwa na yobọ gbẹn rrọọ. Ne a vbe ye machine gbẹn na rua, ọ vbe rrọọ. Imẹ ru ehia. Ọ i ya gbẹn ore nẹ rẹ, na do rhie ọmwa ba egbe. Esuku, eke na, uwẹ emwi ne ọ wẹ ne ọ do yọ na wẹ, a i sẹtin na. Ọ na wa sọrriọ. Emwa ne ọ rhie ba egbe ni, ọ na do rhie ọmwa vbe ba ẹre. Rẹn na i khian eha, ọ na do khian nẹ. Okiekie i rre na do wa mu ẹgbọ. A dẹlẹ imọto na ya gbẹn. Ẹdẹ nẹ na ta ghi yan obọ nọ, ovbi Nigeria ni. A ghi yan obọ nọ. Uwẹ i wẹ do a vbe gbẹn ore ne uwẹ, uwẹ i wẹ. Rẹn khian mẹ fe. Emwi ne a ru ẹse Osanobua fiangbe. Ọ ghi khuo ne ọ rrọọ, I ma ho ne I gu uwa guan hiehie, rhunmwuda ọ wa ughan wa nọ, wa ikhuo ni vbiẹ do. Osanobua gha fiangbe uwa. Osanobua ọ gha fiangbe uwa. Ọ khẹke ne uwa zẹ ẹwaẹn ne egbe uwa. A i miẹn emwi ne ikhuo ya khin igho uhunmwu otagbọn na. Ebe flower kẹkan na kọlọ, ọ wa khin igho. I na vbe a ke ne ọ ye ne ivbi Ẹdo. Wa sẹ do, a miẹn owo ne a ya kpolo. Hii. Owo ne a ya kpolo, a miẹn dẹ vbe Ẹdo. Owo owa ne a ya kpolo, a miẹn dẹ vbe Ẹdo. Vbọ yi zẹ yi? Ọ vbe ye sukuu ọ na kiri, I think, you know, ihia, owo owa. Wẹ na wẹ wẹ a ya wo owa, vbe ukpo, wẹ sẹtin hia owo owa, wẹ tin hia iyi sẹn, a ye eha, a ye eva. Oko? Agban, agban ọ ma sẹ kpamakun ne a ya mu hẹ. Agban, emwi ne ọ ma vbe agban ẹrọ. Vbe ọkpa a tin wan agban, u viọ emwi yọ, wa diguẹ mu ya gbe iye guẹ ke mu ye uhunmwu, a ma ya mu ye uhunmwu, utukun erha. Mu utukun erha, emwi ya vbe rre agbọn na ke yan kọ do ya zẹ yọ. Wẹ sẹ evba, oghughe rre, o si a ya da utukun erha, agban rhuọ uhunmwu. Ekpamaku, ẹ ya do de kha na rhọkpa rhọkpa. Agban. Ọ khẹke ne a miẹn ivbi Ẹdo ne ọ wa vbe do agban, iran do gha khian ẹre do agban. Erriọ owo ẹre vbe ye, kevbe owo owa. De emwi ne ya khin igho? Wa tama imẹ. Ugbe koko ke ugbe aba ne ọ khẹke ne a mu, ugbe koko ghi rre otọ Ẹdo, ugbe aba ghi rre otọ Ẹdo, vbọ ya dee? Vbọ ya dee? Erha mwa ghi yayi ne ọ ma, ẹmwẹ ne ọ ye evbuevbu. Vbe ọ fe ye obọ mu iso nẹ, ọ na ye mu ugbe aba. Ọ na ye mu ugbe aba, imẹ ọ wa yin emọ nuan, ọ ye mu ugbe aba. Ọni iran ghẹ, ikpihọ aba na wa suẹn so. Iran ya ye yi wọ yi wọ. Iran do mu company gbọ. Aba ni, a ya winna vbe company ni. Aba ni, ẹ bu dẹ, ne iran ya ru emwi ne kemwi ne iran ru, emwi ya fẹ aba ya. Ebo ye fu ẹre vbe ẹvbo, aba. Iwinna nọkhọkhua, igho nọkhọkhua ẹre nọ. Vbe ọ ghi zẹ ne igho na i rrọọ vbe otọ Ẹdo? Ẹ, ugbe koko a ghi kha. Vbe ọ ghi zẹ ne ugbe koko na gia mu otọ Ẹdo? Vbe ọ zẹ? Vbe ọ zẹ, amẹ rrọọ yọ, ovẹn rrọọ yọ. Erriọ a ta sẹ na, ẹ i fo, a i ghe ta dee. Ẹdo, wa gia rẹn ne egbe ọghe ima. Ẹdo, wa gia rẹn ne egbe ọghe ima, ima gha rẹn ne egbe. Agbọn gha ma ima. Wa ni rre ẹvbo ebo, wa rhan ehọ ye otọ. Wa ni rre ẹvbo ebo, wa rhan ehọ ye otọ. Wa dẹghe vbene emwi ya ye vbe ẹvbo ebo. Wa gha ta ẹmwata sẹ owa. U ma na ta ẹmwata sẹ owa, u miẹn wan o. I tama ruẹn ne a da mu ukpo hẹn, Ne igho gie iran ne iran ya dọpia, ne igho gie iran ne iran ya dughan. Ne igho gie iran ne iran ya de mọtosọ. Da do gha mwẹ ohọ ka nọ yo. Ivbi Ẹdo ghẹ werriegbe de bọdọdọn, ivbi Ẹdo ghẹ werriegbe de ibafọ, ivbi Ẹdo ghẹ werriegbe de ikhiavbo, ivbi Ẹdo ghẹ werriegbe de tomatoes, ivbi Ẹdo ghẹ werriegbe de ekhue, ivbi Ẹdo ghẹ werriegbe de ihieghe. Oko mwẹ, ivbi Ẹdo ghẹ werriegbe de ogi, ivbi Ẹdo ghẹ werriegbe de ẹhiẹn. A ma werriegbe egbe ukhọ. A wẹ ne a gu uwa guan, a wẹ ne a gu uwa guan, wa gbe ọghe uwa ye egbe. Ọ fi obọ werriẹ o. Ukpo gbọn ye na, ukpo na i te gba ọkhẹke ne uwa die emwa ne u ta wẹ Osanobua fiangbe uẹ. Osanobua wẹ ne ọ ghẹ. I ka vbe ta ne ukpo. Iyeke owa ima vbe Ẹdo ne ima ye ni. Da do ghẹ kalimo yọ, da do ghẹ kuho yọ, da do ghẹ gbe oiwo gbe ọre yọ. Ọ vbe kha la iyeke owa wẹ, oiwo rrọọ, alimo rrọọ, de dọkẹ vbe tama, alimo rrọọ, uho rrọọ, a vbe ya du uho, a vbe ya da alimo. Iya, wa ye ekhue mu egbe, wa ghẹ ye ekhue mu egbe. Osanobua rhunmwuda zẹ ẹmwẹ ne a ta na, gie la ma rhiọn ma na do, gie ima miẹn iran ru emwi, lahọ ne u fiangbe mwa vbo. Eke ne ima rhirhi mudia na, a na yan agbọn, lahọ ne u gie ma ne ima vbo, lahọ wo wo Osanobua, lahọ wo wo Osanobua. Gie Ẹdo rẹn ne egbe, ivbi Ẹdo rẹn ne egbe. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Wa wẹ Baba do, wa wẹ Iye do, wa wẹ Etẹn do, okhian ni rre ẹre na wa bun, dẹghẹ ẹre, Osanobua fiangbe uwa. Avbe etẹn ni rre edian, wa hia fẹ wa wa bun, ọkpa eva zẹ uwa hia, eni wa gbe erhan werriẹ vbe edian, Osanobua fiangbe uwa, Osanobua fiangbe Ẹdo. Ke Devid, Osanobua fiangbe uwa. Iran vbe nọ Osas, Oje, Solomon Demudia, Estimon Joseph, Roland Amiuwo, Charles Edokpayi, Stella Agbọnze, Iye Nọbude, o, Iye Nọbude koyọ, koyọ, kpẹ ni ye mwẹ wẹ ma miẹn egbe, wẹ si ude ne u bu, ẹ i vbe ru na o. Vbene uwẹ ta ni, ẹ i vbe ta na o. Ẹdo gha họn ẹmwẹ ima o. Isẹ. Ẹdo wẹ ye vbe odọ, mẹ te wẹ vbe obọ vbe a ye. Iye Nọbude, Osanobua ye uwẹ egbe o. O! Afiangbe wa miẹn o, agbọn na wa tọ, wa kpẹ vbọ. Ẹmwẹ ne u ta ya fẹ, ẹ gha la kua o, ọ gha la ẹkhẹ do. Isẹ, ikpọnmwẹ nuẹn o, irri ọghọ nuẹn, irri uyi nuẹn o. Ko Iye Nọbude, o, Roland Amiuwo, ko yọ Joan, ko vbe iye mwẹ, Usazẹ, ko vbe erha mwẹ. Eha ma ne ima o, dọkpa, ke uwẹ ke mọ ke ọdọ. Erriọ nọ nẹ, a i vbe rre evbare, o, a i vbe rre evbare, ne ima i suẹn ikha. Iran ni kẹ ivbo. Usazẹ, ẹhẹn, Osa Oje, koyọ, koyọ, koyọ. Erha iran bun sẹ a. Ẹdukure, ẹhẹn. Ọbokhian brother, koyọ, koyọ. Wa ma wa agbọn. Ẹsẹ mwẹ a ru Ẹdukure. Ẹhẹn. Ma ru ẹdọn. Ma gba rrọọ kẹghẹ ne iran dee. Estimon, koyọ vbe erha mwẹ, afiangbe wa miẹn o, erriọ nọ. Gabriel Liberty, koyọ, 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 ọkadọkade ẹmwata nọ. Efe Doris, koyọ vbe erha mwẹ. Gabriel Liberty, David, Dan David, koyọ, ọbokhian o. Gbinọvia, koyọ. Solomon Demudia, ọbokhian o, kọ vbe erha mwẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. A ma i ta fo, a ye na mu ẹhẹn. Erriọ nọ. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse, wa ya fẹ ne ọ sẹ ọkọ giẹn yọ, wa wẹ ẹse. Ne ọ ma rẹn ne ọ zogie, koyọ o, vbe dẹghe wẹ foto nodẹ. Kọ Sister Henry Francis, vbe ọ ye hẹ na? Ọbokhian o, Ọmọgieva, Julia Ọmọgieva, koyọ, ọbokhian o, koyọ, wẹ sẹ na dee o, Gabriel Liberty, wẹ sẹ o, ovbi ọghẹ Iyesigie ne ọ ke orhu mu ladian, ọ ye Mose Ẹtiosa, Tosa Nosa Ẹtiosa, koyọ, ọbokhian ọtẹn mwẹ. Saba ne deba ma gu ma rrọọ o. Ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Ẹhẹn. Ee, a na khin. Ugiagbe, Debbie Ugiagbe. Oo, ọ wẹ, oo, ọrẹnmwẹ sẹ owa o, ọ wẹ ogie ohẹn gha ru oghian ọmọ, ọ wẹ ogie otuọmwẹ o, ẹmwata. Oo, ovbi avbe oghian ọmọ wẹ khin ra? Sister Mẹkha, brother Tubọre, ọ ma, khama iran ghi gie otu ẹre o, egbe a rran o, te ọ gha tọ ne ima ga o, e baba, iran ne ọ ma mẹ ebe ni khin o, erha mwẹ nọ o, gha rre ẹmwẹ avbe oghian ọmọ, khama iran gie otu ẹre o, wẹ fẹko ghi na na khian vbe edian o. Debbie Ugiagbe, ovbi baba wẹ khian. Ko ovbi iye mwẹ na dẹghe nian. Vbene I ya do vbe owa o, ẹ do gha ban o. Ovbi iye avbe oghian ọmọ, ẹ wẹ khin. Koyọ ovbi iye mwẹ. Koyọ, wẹ baba do, khama rẹn wẹ ladian esan o, khama rẹn wẹ ladian esan o, ọ gha tọ o, ọ gha kpẹ o. Ẹguae gha ma o vbe Ẹdo o. Ọba wa ẹre nọ rre ẹkete, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹre gha ma, ọ gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ do gie. Ọba ghi lobọ ẹre fo o, ẹvbo ghi kulo ye obọ o. Isẹ, ọ wẹ iran ya dọ vbe khin, iran khuẹ ma do na erhunmwu, ẹ i erhunmwu erhunmwu na, sokpan iran khuẹ ma do na erhunmwu. Wa koyọ, wa koyọ. Okay, ovbi, okay, ovbi ẹre khin. Okay. Okay. Okay, ovbi avbe oghian ọmọ wẹ wa khin. Khin erha mwẹ afiangbe nọkhuakhua vbe evba rhie ne imẹ na. Mẹ na do vbe miẹn ọmọ ne ọ rẹn mwẹ sẹ owa, ne imẹ vbe rẹn sẹ owa. U gha ma vbe agbọn, wẹ ma rẹn ẹvbo ne u ye, de Ẹdo ye o, ẹvbo ebo ye o, u gha ma. Koyọ. Emwi agbọn na ya fẹ, ọ gha sẹ obọ. Emwi na kpe na ya, u rhie make sure, rhie gie baba ẹghẹ Reverend, avbe gie mwẹ baba tobọ, u rhie gie ne ọ rhie ne avbe ẹkpẹ ẹre. Ẹdo ya fẹ, wa kpe hia khian, wa kpe khian, ne ẹvbo hia họn, wa họn a. Emwi eke ne iran si ẹgbo yi, ghẹ re, wa ghe eke ne iran si ẹgbo yi, avbe ọta na ya fẹ, ghẹ re, wa ghẹ re, YouTube, edọ ne iran si ẹgbo yi. Ẹhẹn, wa ya ghẹ vbe odọ, wa ya ru ibota. Ọ la wa ya, wa guẹn wewe, ne a ya ghẹ vbe odọ vbe YouTube, ne a ya ru ibota. Wa họn a, a yi igho ghẹ o. Ne ima ru ne ẹkpia dee, ọ sẹ, ọ i gha gba vbe 200. Vbene ọ ghẹ ẹmwata, ughughan ughughan, emwi kemwi ne a guan ka, ughughan. Wa họn a, wa kpe khian gbẹẹ, wa gie a lẹ khian gbẹẹ. Usun emwi ne imẹ vbe ru ni sẹ a ya gbọn ẹre na khin. De ima miẹn emwi ọ vbe ru, de ima fe, ima miẹn igho ya dọlọ agbọn yi vbene I gualọ yi vbene ọ rrọọ mwẹ orhiọn. Ẹmwẹ ne unu na, ẹmwẹ ne unu na vbene ọ khẹke, I vbe tae. Ọ na ghe ebo ne ọ ma, ọ mwẹ emwi ne iran ya gbọn ye otọ. A vbe gbọn ye otọ. Ma vbe kpa agbọn na, a vbe miẹn tie. Wẹ emwi iran khare, avbe enikaro khare. Ẹhẹn. Dẹghẹ ra? Ẹhẹn. Wa ya ru ibota. Eric, ẹnẹ Emmanuel, ohẹn ta. Emwi na ya fẹ ma ta na, wa ya ru ibota. A vbe yi igho dọe. Vbe eke ne ọ ye. Vbe eke ne ọ ye. Ọmwa ne rre evba na wẹ vbe rhie ẹre giẹ, ne irẹn vbe kpẹre ne ọ vbe họn. Oko mwẹ. Mẹ ho ne I ta yọ ọghe Ẹdo. Osanobua ne ọ rhie ẹdẹ agbọn ne ọ ma mẹ, ẹdẹ agbọn ne ọ ta mẹ. Mẹ i te tọ, I te kpẹ vbe agbọn na, mẹ ho ne I khu ọghe Ẹdo ne I miẹn gha ọghe Ẹdo ma mwẹ. Ọghe Ẹdo ne ọ sẹ mama, na wẹ ima sọe. Ẹtin Osanobua ne udazi. Ẹtin Jesu Kristi na khama ugbugbe. Ọghe Ẹdo ne ọ si ama ma, imẹ i mudia yọ. Ya do gu uwa guan ẹdẹ ọvbehe ne ọ kan ọghe otu Ẹdo, uhunmwu otagbọn. Ọghe na ọ fo nẹ. Ya do tama uwa. Ọghe Ẹdo Israel ma ma, ma vbe uwẹ, ma koko si ẹkoko, ma hia. Ẹ ọ gha rhọn ọkpa. Obọ orhiọn ọkpa gba, ma hia koko si ẹkoko ọghe emwa na do. Emwa ne ọ wian fian ke odaro, ma vbe do gberra iran. Vbe ọ wẹ isẹ, isẹ. Emwa ne ọ wian fian, iran wian fian ro, na do fian ke odaro Ẹdo, Ẹdo vbe do gberra iran khekhe ne iran rhie ye. Vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ. Ọghe Ẹdo otọ Israel ma hia ma, ọ wọn yẹn. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ẹtiosa, ẹhẹn, gbisẹ yọ, wẹ sẹ. Agbọn hia gbisẹ yọ. Na koko si ẹkoko, na koko dọlọ yi. Iya, a na gbọn na, a na dọlọ gbigba wan yi. Wetin? Iran ni nọ fian ke odaro ni, ẹrinmwi iran kike bun ẹdẹ, agbọn iran na wẹ. Ẹ vbe ẹbo, iwu obọ nọ. A ta ẹmwata vbe unu, ekhọe ẹmwata. Avbe ọvo igbọvo wa fi eya vbe odiẹke. Igbọvo fua. Ọna rẹn do ma sẹ mwẹ, ne ọ kẹrẹ do mẹ mu sẹ mwẹ, ne ọ kẹrẹ do ma sẹ wẹ, wẹ Osanobua. Ee? Osanobua rẹn ne ọ ma. Ne ọ yan fe, a na tie Osa ne ọ bu uwa. Uwa, Osanobua bu ẹre. Osa ne ọ bu uwa. Rẹn a rre abọ ghe. Ẹ ne uwa biẹ ọmwa vbe khian, ẹ ne uwa zẹ ọmwa vbe owẹ. Ne ọ vbe ghẹ guan ekinu ye, ne ọ vbe ghẹ zẹ owẹ ekinu ye. Vbe ẹvbo okhuẹ, u vbe na erhunmwu ne ọmwa vbe rhie obọ ne ọmwa vbe he, uwa hia gba ma. Ẹdo, wa gie ima hia koko ma, wa ma gba ma. Iran vbe do mu ọvbehe, a tọghe nana na. Osanobua deba ma. Ọ gie Osa, erhunmwu ne ima na na, wa gie sẹ. Wa gie sẹ. A degbe nẹ. Ọ nọ ghi ma sẹ iran ma nọ, erhunmwu ne ima na ghe ẹ sẹ iran gba. Osanobua biẹ hin odẹ rre. Osanobua ne udazi. Ọ biẹ ọmwa ni hin odẹ rre. Ọ do si iyeke ẹre ma, Ẹdo do si iyeke ẹre ma. Ẹdo gha ma ne ima o, isẹ, wa khian wiẹ, wa khian wiẹ. Iye, chief Ọrọbatọ, ọ bo khian o. Eo, ebọn do sin. Ya gualọ, na ta ẹre na wẹ ne iran mu nuẹn o, iran kpẹ nuẹn. Ya gualọ okpọta, ọ rre okpọta. Ke na ka ta de hia fẹ, wẹ sẹ na rre na o. Wẹ ne ọ kha mwẹ, ọ kha mwẹ ọba. Wẹ, wa mẹ, wa ho ni gu guan. A ma a i fi mu ugbo hẹn. A i tọ vbe ma wẹ dọ vbe. Ọghe avbe nigi, avbe ediọn wẹ. A i gu uwa guan dọ vbe. Osanobua fiangbe ima hia o, isẹ, wa khian owiẹ, wa khian owiẹ, ọ khian iyakhuẹ, iyakhuẹ, wa wẹ iran hia do, wa wẹ ẹgbẹ do, wa wẹ etẹn do, wa wẹ ọmọ do, wa wẹ ọga do, wa wẹ emọ, okhuo do. Ẹhẹn. Wa ru ne ọ rhiẹnrhiẹn, wa biẹlẹ ba na ẹbọn, wa biẹlẹ, Ẹdo ma biẹlẹ sẹ, wa biẹlẹ, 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 biẹlẹ. Ne ọ miẹn ọmọ eha wẹ, a di sẹ, dekẹ ọ na sẹ. Ọmọ ebungbe, okhuo ọkpa vbe uwu emwa na, emwa ni gu guan, ọmọ ebungbe, gelegele ebungbe. Ọ vbe ya koko iran, David na ya koko iran, a ta na. Mẹ ma sẹ ne ọ koko ọmọ ugie. Wẹ ma sẹ ne ọ koko ọmọ ugie. Wa do tama mwẹ emwi ne imẹ rẹn. Iya. Fẹko. Ko yọ. Ko yọ. Wa khian owiẹ o, ọmwa khian ọmwa ni kpa mwa rre o. Wa hia ma, wa khian owiẹ. Wa khian owiẹ iran do. Bye bye. Bye bye.